Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidul anam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa, wa amalin la yurfa, wa du'ain la yusma, wa qalbin la yakhsha, wa nafsin la tusyba, wa ainin la tudma, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Nyang geutanyoe muliakan bandum para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, pimpinan balai pengajian, pimpinan dayah, pimpinan majlis taklim, nyang na sajan geutanyoe, nyang uroe ngon malam neutem peutimang geutanyoe, neukeubah keupeuntengan pribadi, teutapi geucuba untuk geuteumani geutanyoe bak geuintat pikeran geutanyoe meunuju keupada ridha Allah Subhanahu wa Taala, dan sabe-sabe neuusahakan neuhapus cara berpikir nyang salah, sehingga lé geutanyoe singoh uroe kiamat, óh watée maté tawoe bak Allah, óh watée bangkét geutanyoe tawoe keudeh u Yaumil Mahsyar, bermasalah dengan Allah. Jadi, sabe-sabe geuteumiké kiban cara geupeugah, kiban cara geubri peumahaman, kiban cara geuintat pikeran geutanyoe, bék seulalu dan seulalu terpikirkan di ateueh nyang geularang lé Allah. Kemudian, takzim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, tokoh-tokoh masyarakat banmandum nyang na di gampông geutanyoe nyoe dan di mana pun ureuëng nyang peduli dengan suasana geutanyoe dan kehidupan geutanyoe. Kemudian, takzim penghormatan yang tak terhingga kepada Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, ataupun yang mewakili daripada Muspika yang dalam ujeuen raya geukeubah teumpat geujak peunuhi hajat geutanyoe. Terima kasih, wahai para pimpinan kamoe, semoga ureuëng droen dalam ridha Allah. Kemudian, terima kasih pribadi lôn yang tak terhingga kepada para pemuda, para panitia nyang ka neumeususah payah bak neupeugét acara nibak malam nyoe. Walaupun dalam suasana ujeuen bunoe kheun, bak adat tan hana jadeh lé. Keu nyang meunan, han jadeh that. Tetapi itu semua cobaan, tantangan, halangan bagi geutanyoe sejauh manakah geutanyoe memohon bermunajat dengan Allah. Bék kecewa-kecewa, wahai para pemuda meutuwah, inilah yang terbaik keu geutanyoe malam nyoe. Teukeudi meunyoe suasana kadang gét, nyang taharab lé geutanyoe bék ujeuen, bék nyoe, bék jih. Tetapi ma qudir yakun, wa illam yakun, wa illam yaqdur lam yakun. Lagée nyoe keuteuntuan tanyoe ureuëng meutauhid. Jadi bék berkecil hati. Bék sang-sang kahé ureuëng droen, neujak ipék umbul-umbul, neujak gleng peudiyueng, dudoe ka ujeuen, dan trok bak tingkat peupeudiyueng bulut. Lôn pribadi hana bermasalah, apalagi ureuëng droen nyang anggab ata nyoe bermasalah, hana masalah sapeue. Lagée nyoe nyang gét bak Allah Taala. Kadang-kadang meunyoe gét suasana kiban lé gampông geutanyoe malam nyoe. Hana meututoe-tutoe pih trok ureuëng keunoe gampông. Ijak mé peunyakét-peunyakét. Ha? Padé teungoh tapula, lusa ka ikab idikoh leupah iwoe awaknyan lé peue ubat iba. Teuma óh watée ka lagée nyoe, ka aman. Peue ka aman, nyoe ka meuteuntée acara nyoe sabe keudroe-droe teuh. Nyang peugét acara geutanyoe, nyang meureuôh reuah geutanyoe, kon hana gét ramé-ramé ureuëng, gét, teutapi laén-laén gét. Keu geutanyoe malam nyoe, meunoe nyang gét bak Allah. Karena tidak ada pemberian apapun dari Allah kepada ureuëng nyang beriman, kecuali itu yang terbaik menurut Allah. Walaupun bak geutanyoe hana gét, tanyoe bék talakée bak Allah, nyang gét bak geutanyoe hana gét bak Allah. Teutapi nyang geuyue meudoá geutanyoe, "Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tarda." Ya Allah, berikan kepada kami apa saja yang Engkau cintai dan setelah Engkau mencintainya, wa tarda, Engkau meridai itu, ya Allah. Keupeue arti lagak that bak geutanyoe? Meunyoe bak Allah Taala hana lagak. Geujok, geujok lé Allah, tapi hana gét. Hék that tapeuglah hieng teungoh uroe kiamat. Nyan dumpeue payah tameudoá meunan. Sidroe neumak neumeudoá watée hawa neumeutheue keu aneuëk miet. Tanyoe nyang kana lakoe binoe nyang gohlom na aneuëk miet kadang galak teuh. Lagée gob, hawa teukeudeh beuna aneuëk miet, inong jeuet agam jeuet. Nyan bék langsong jak peugah bak Allah, "Ya Allah, neubi aneuëk keu lôn saboh." Kon leumbot lé lahé jih ka hawa teugumaté keunoe. Karena macam-macam buet até taeu, sakét ulée-ulée até takalon, teulah teuleue na aneuëk. Bék meunan cara lakée, meunoe cara lakée. Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tarda. Ya Allah, berikan kepada kami yang itu Engkau mencintainya, wa tarda, dan Engkau, ya Allah, ridha kepada kami. Walaupun até cok, até ka trok bak tanyoe ka hana galak até. Meunyoe lagée nyan cara tameudoá, hana galak geutanyoe uroe nyoe, tapi akan tagalak bak ukeue singoh. Hana gét inoe dalam dunia nyoe, akan gét singoh watée maté tanyoe tawoe bak Allah. Maka, menyangkut dengan masalah nyan bak malam nyoe, insya Allah, tameudoá bak Allah acara geutanyoe beubeureukat, beujroh, beugét, beuna dalam ridha Allah. Geubri ujeuen bunoe, nyan ujeuen nyan nyang gét. Ilôn bunoe teungoh lôn jak meunan lôn meudoá. Ya Allah, meunyoe memang peurjalanan kamoe malam nyoe u Trueng Campli gét dalam iéleumé Droeneuh, neuridha lé Droeneuh, ya Allah, beutrok kamoe jak, dan lôn pribadi beujeuet lôn sampaikan nyang memang ata nyan neuridha lé Droeneuh, ya Allah. Meunyoe kon lagée nyoe cara, maka ka keusalah lheueh tameuratéb sabe. Na jeuet nama? Kalimat, puna ni, peunutôp la ilaha illallah jeuet na? Nyang biasa geukheun ni, teuh biasa makmum ka taiem, takira nyan tugaih Teungku Imum. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban lam ni, bang? Ah, carông goe ureuëng Trueng Campli. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insya Allahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka mathlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ka meunan takheun kah? Nyan teupeue arti? Lôn boh sigoe. Ka keuh taboh. Ha, nyan meunyoe teukeudi hana ujeuen ka hana kupeugah nyoe kan? Ha, nyang ka deuh göt lé beu. Ha, ka deuh göt ilée ata takheun-kheun tiep uroe putra ilée ata nyan. Biasa ureuëng seumahyang bak jamaah, watée ka abéh rateb, geuiem laju makmum. Geukira nyan tugaih Teungku Imum, padahai kon, gobnyan hanjeuet geuh. Ngom-ngom ju. Nyoe malam nyoe beujeuet ata nyan. Inti daripada asoe rateb, bunoe ka tameuratéb sigoe, dua goe, 100 goe, 500 goe, 1000 goe, 2000 goe, 10.000 goe, bahkan 100.000 goe ka lheueh tabaca. Óh watée tieb-tieb tapiôh rateb dit ngon le takheun kalimat tauhid, maka geuyue kheun ata nyan. Itu adalah khatam. Tujuan tameuratéb bunoe kon, la ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la haqqun maujudin illallah, la ilaha illallah, la qudratu illallah, la ilaha illallah, la ghaniyun illallah, la ilaha illallah. Ma kana min ni'matin illa faminallah. Nyan gohlom habéh le that. Nyan asoe tanyoe meuratéb. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Allah. Nabi neupeugah, "Tajdidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Taseubarô lé gata, hai hamba Allah, umat lôn, iman gata deungon kalimat la ilaha illallah. Meunyoe geutanyoe ka beu-o taseumbahyang, ka meuri teulat-teulat taseumbahyang, nyan cok ie seumayang jak bak tika musala meuratéb. Nyan keuh nyan ubat. Tapi sigohlom tameuratéb, nyang göt geutanyoe geuyue baca ilée istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Padum goe takheun ubé ék. Astaghfirullahalazim, innahu kana ghaffara. Padum doe takheun beujai. Dudoe tameuseulaweuet. Keupeue tameuseulaweuet? Ngat teunang teuh. Lheueh nyan barô geutanyoe tameuratéb. Watée ka tameuratéb, nyan nyang taneuk peugah, hana laén Tuhan, la ilaha illallah. Hana Tuhan keucuali Allah. Nyang peureulée geutanyoe Tuhan teuh, Allah teuh. La ilaha illallah, hana Tuhan meusidroe tan, nyang na tok Allah. Hana Tuhan nyang diseumbah meulainkan Allah. Na ureuëng kheun hana laén Tuhan seulaén daripada Allah. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Tuhan Allah. Nyan meunyoe takheun Tuhan Allah, meunyoe na ureuëng teumanyong, mumang teulom. La ilaha illallah, hana laén Tuhan keucuali Tuhan Allah. Berarti Allah Taala na Tuhan geuh cit. Ha, ka meunan. Nyan rateb nyan geukheun nafi isbat. Rateb lagée nyan rateb nafi isbat, rateb nyang sempurna dan na kalimat dalam Al-Quran. Nyang tujuannya, meunyoe kalimat nyoe hana roh takheun watée keuneuk maté, beutanda tanyoe hana seulamat iman. Keu tanda ureuëng hana seulamat iman le macam, tajak beuet na sabe, dan geutanyoe na sajan ureuëng jak beuet. Teutapi lheueh tabeuet hana tapeubuet lagée tabeuet. Nyan geupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "Fahuwa halikun." Na'udzubillah, meunyoe ureuëng geujak beuet sabe na lagée ureuëng droe nyang muda-muda, ék neujak bak dakwah tieb malam. Ék neujak bak peungajian tieb malam. Malam nyoe na acara i gampông tanyoe, tabeudôh tajak, taniet ikhlas. Droe keuh malam nyoe kujak bak dakwah, kunak deungoe peue teuma geupeugah i teungku. Hana göt geupeugah haba teungku nyan, adak hana göt pih kujak. Nyang hai kudeungoe lé kuwoe treuk. Dang-dang tawoe, kon na jeuet teusikrek sapeue. Hai ata ka geupeugah nyan ka tadeungoe. Lheueh tadeungoe, buet lagée asot. Nyan beutanda, na'udzubillah, gata calon ureuëng nyang han seulamat iman. Meulindong bak Allah. Kiban cara tameulindong? Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, bék neubri ileumé keu lôn nyang han lôn peubuet, ya Allah. Bék neujok ileumé keu lôn, ileumé nyang hana beumanfaat. Kiban hana beumanfaat, han roh tapeubuet lagée nyang ka tabeuet, nyan hana manfaat. Lagée bak kayée hana boh. Oh, meunyoe meunan droe ku hana kuat beuet lé, nyan pih salah. Dum ka tajak beuet hana ék tapeubuet, peue lom hana tajak beuet. Tajak aju ilée nyang gu. Ha, tajak aju ilée, óh watée ka hék teutajak, anteuk jeuet keudroe. Lagée ié krueng ilée u laôt cit. Idéh iglé tabeue, watée ka trok u laôt ka masén. Meunan cit ié laôt hana peue jak preman droe. Masén jih bak babah kuala, watée ka ilingkeue 6-2 kilo lam gampông, ijak lam krueng, nyan hana preman lé laôt nyan. Ka tabeue ié. Pakon? Ka le meulawok-lawok. Meunan cit tanyoe han ék tapeubuet kareuna brok akai, kareuna le desya. Kiban cara ngon ék tapeugadôh desya nyan? Jak beuet sabe-sabe. Pat nyang na beuet jak, insya Allah ka teuntée tanyoe. Göt, soe peugah, ilôn ka hék kujak hana göt kuagoe. Nabi nyang peugah mah hana tapatéh Nabi. Malam nyoe tanyoe tapeubuet cit buet maulid, taperingati maulid Nabi. Peue tujuan peugét maulid Nabi? Ngat na ureuëng peugah keulayi ata awai bak geutanyoe. Nabi neukheun, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Tanda ureuëng göt geupeurôh lam kawan ureuëng beuet lé Allah. Tanda ureuëng nyang göt bak Allah geupeurôh lam kawan ureuëng beuet. Tanda ureuëng hana göt bak Allah teungoh beuet ipeudeh honda jak woe. Na inoe nyang bong? Insya Allah, asoe gampông. Nah, bék neupeujawai-jawai droe neubang neujak. Bék mumang teungoh-teungoh musém ujeuen di runoe. Nyoe bék na lé nyang meunan-meunan. Mang kiban man teungku tapeugah, kiban tapeugah ma biya ureuëng hana jak beuet nyan peue tause keudeh, bék. Meunyoe geuduek inoe gampông tanyoe aman, takot-takot meunyoe geuduek gampông gob hana jak beuet meuninggai geuh ipoh. Tameudoa, nyan até na samadiyah-samadiyah meulasah, bék tameudoa keu arwah tok, keu arwah nyan meudoa cit. Teuh arwah nyan arwah hana jak beuet. Nyan ureuëng hana jak beuet arwah geukira hana teupeue. Ka paloe. Hai ka lheueh geupeugah, "Al-jahlu mautun qabla mautihi," ureuëng jahé maté sigohlom trok malek mawöt. Gohlom trok malek mawöt ka geukira meuninggai nyan. Nyoe lheueh tenda teuk cimé rumoh nyan dua boh. Keu ngat meuri, ngat udeb lom. Oh nyan gurée tamita paké han, cah bodi pun mita paké. Ha, keu ngat geuteupeue. Peue awak nyoe ka imé tenda rumoh droe ku. Bék tapeugah-peugah sapeue. Mé kurusi-kurusi, mé tenda-tenda, duek di nam dua malam samadiyah. Ha, samadiyah ke samadiyah biasa cit. Ha, teuma meunoe, gobnyan ka meuninggai, jeurat gohlom mupat. Lampôh jeurat nyan mantong geubaba. Nyan kon haba lôn, "Al-jahlu mautun qabla mauti." Orang bodoh dianggap mati sebelum ajalnya. Pakon geukira bangai? Pakon geukira maté? Hai karena hana udeb sapeue lé. Gobnyan meunyawöng, geuseumayang tan. Mampa beda ngon ureuëng lampôh jeurat? Na beda? Meunyoe ureuëng agam, gobnyan geupeugah droe geuudeb, geujak beuet tan, geujak bak Jumaat han. Pat beda ngon ureuëng tatanom nyang ban neujoh baroesa? Meunyoe ureuëng jéh ka jeuet ka geulôb lam kubu, mai gobnyan nyoe. Arti nyang geukheun ureuëng nyang jahé nyoe ureuëng buta, ureuëng klo, ureuëng maté, hana udeb agama lé bak gobnyan. Inilah nyang bahaya. Leubeh gét bék udeb meunyoe lagée nyan keujadian. Meunyoe teukeudi ka meuninggai, ka seuleusai urusan lé silapeh. Masalah ngon Allah berarti tatanggong jaweueb. Nyang bék tapeugah lôn hana muphom. Maka peunteng that geutanyoe beuna dalam iéleumé. Meunyoe hana dalam iéleumé, hakikat tujuan nyang geuyue mita pih tanyoe tan taturi. Meuseu lagée meunoe, adak barangkaban tapeugah, nyoe nyang lôn peugah nyoe lôn nyang peureulée panitia malam nyoe beuaman. Bék sampai tapakat peugét mulod ukeue hai ca hana jai ku ikém nyoe lagée uroe nyan ujeuen-ujeuen aja hai ku. Jantongan teuh. Lheueh tapeugét acara ka hék tapeuhu lembu dudoe seupôt beurôi. Hai ho tangieng tan ureuëng. Kan ka tunu teuh bék. Pakon bék? Allah Taala adil, Allah Taala geutuoh nyang gét bak geutanyoe. Makanya meuratéb nyan até tameuratéb beubeutôi bék meuratéb gob meuratéb geutanyoe. I meuratéb ureuëng kafé, ureuëng kafé ijak kheun la ilaha illallah tamong Islam, teutakheun tanyoe teubiet. Kafé watée ikheun la ilaha illallah, ban saboh dalam Islam. Meunyoe meuninggai lé ikheun, lam minét nyan tamong dalam syeuruga. Itanyoe tiep uroe tiep malam takheun, jiôh aju-aju ngon syeuruga. Toh bukti? Hai na bukti. Ureuëng meuratéb duek. Han sép ratéb i meulasah, ratéb i seumeujid uroe Jumat. Han sép ratéb i seumeujid, tamah ratéb bak Samadiyah. Lé Samadiyah mupat ulôn. Kiban cara teungku? Nyoe meumasalah berarti geutanyoe. Beutateupeue droe teuh masalah. Na nyang ganjé dalam udeb geutanyoe. La ilaha illallah. Hana lôn meu-udeb, ya Allah, keucuali ata nyan neubri udeb lé Droeneuh. La ilaha illallah. Hana nyang lôn seumah keucuali Droeneuh, ya Allah. La ilaha illallah. Hana kuteurimong peurintah lam donya nyoe, ya Allah. Nyang kuteurimong lôn peurintah Droeneuh. Meunyoe ipeurintah lé jih, Droeneuh neutham. Bah maté lôn, ya Allah. Kusuet nyawöng, kuro darah. Nyang peunteng, ya Allah, bék meumasalah lôn ngon Droeneuh. Meunan jih tauhid nyoe. Bék-bék ôk igeureutak bak kacok kah sibeudeh. Hana mampu acah. Meunyoe agam ka jeuet keu bencong. Meunyoe lagée-lagée nyan geuthon hana mampu urusan, thot luweue thok rot. Mita subang-subang patah hai rumoh peulat lé. Nyoe, hai, hana mampu abéh. Teutangieng ureuëng uroe nyoe kan, di donya ka akhé, macam-macam tu. Ya, that behel bak igoe. Meupusoe meulasah han sép pusoe. Meunyoe memang han sép, meunyoe memang han sép pusoe kan jak u jinie peudeh na behel droe kuat aku ikat bak tameh seumeujid. Nyai raya-raya lom. Nyang kan-kan tutoe. Ka elit hana muoh. Gura hai Abu Wa nyoe. Biasa baroe jih tadeungoe behel bak ureuëng ikat kawat. Bak ureuëng keureuja bangunan. Ho ka beusoe behel keudeh. Meunyoe teukeudi na jih nyan, kan payah taloe igoe jih lé. Nyang kan-kan tutoe bu. Man ék desya teuh, desya salah-salah. Putra desya, gura that hi teuh, meumasalah, ha. Ya ubah-ubah ata nyang ka geupeugét lé Allah. Mai lôn hana gét igoe kupaki, ka dub nan gét kiban tapeugét. Manfaat ka na maséng-maséng. Meunyoe ureuëng igoe saré hana jeuet geupajoh, timphan teuuwong. Ma meunyoe geutanyoe igoe leupah ukeue hana peue-peue, ukeue hana keunong bibi. Ka lheueh geuseutét lé Allah Taala ata nyan. Kon. Nya kah? Inan gampông na bak pakai behel. Bloe along, beuleu. Meunyoe han sép jak bak toko beusoe yue lah. Ha, jawai hana meujan-jan. Bék oh, hana malée. Muka tubai. Ka, hana takheun ka bak nyang beungéh ya ju-ju. Meu'ah beuh, ka roh peugah sayoe, meu'ah. Ka lôn kheun keu peulaén. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, beusopan-sopan. Bék roh lé geutanyoe tapeulaku nyang hana galak gob. Ka. Watée tanyoe tameuratéb la ilaha illallah, hana larangan keucuali larangan Droeneuh, ya Allah, beurangkasoe tham meunyoe Droeneuh neuyue lôn hana kupatéh. Ilôn nyang peunteng ngon Droeneuh, ya Allah, bék beurmasalah. Nyan meunan-meunan keu makna. Dudoe takheun, "Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut." Kalimatun haqqin, kalimat yang sebenar-benar kalimat adalah kalimat la ilaha illallah. Yang selain daripada kalimat la ilaha illallah mandum kon. Kecuali kalimat laén tapeusangkot ngon kalimat la ilaha illallah. Artinya, han tapeugah lé geutanyoe beurangkapeue kecuali sesuai dengan kalimat ratéb. Contoh, contoh, itanyoe putra taduek rapat inan meulasah, reuncana tanyoe taduek rapat ka tapeugah-peugah haba. Program nyoe, program jih, reuncana meunoe, reuncana meudeh, peugét rab nyoe, peugét rab jih. Hana masalah. Yang penting beu di ateueh la ilaha illallah. Artinya, jangan engkau lahirkan kata-kata dari mulutmu, jangan engkau keluarkan bahasa daripada lidahmu, kecuali itu bahasa tidak menantang dengan aturan kalimat la ilaha illallah. Lagée modern tapeugah bunoe. Jeuet peugét beurangkapeue. Silahkan. Nyoe lagée ata geutanyoe peugét malam nyoe. Nyoe na lam kalimat la ilaha illallah. Na. Duek rapat i meulasah. Ka sibuleuen nyang ka u likot, geutanyoe tapeugét maulid tanggai 24, malam tanggai 22. Ka lheueh tatanyong bak Abia nyan nyang na watée. Maka lé geutanyoe akan tapeugét acara uroe takhanduri maulid, beungoh tabi bu aneuk yatim, lheueh nyan tajok bu keupada fakir miskin, lheueh nyan lé geutanyoe akan taundang jamé, akan tabi khanduri keupada jamé. Sigohlom trok jamé, maka geutanyoe saban-saban tasamadiah, talakée bak Allah beutrok pahala keupada arwah indatu-indatu geutanyoe nyang ka lheueh geukeubah meulasah. Na samadiah meunoe? Na mi? Na, alhamdulillah. Óh lheueh nyan, óh watée ka lheueh tasamadiah, barô lé geutanyoe tapeuseuleusai masalah. Tapeumulia jamé, tabi khanduri ala kadar putra nyang na muda. Óh lheueh nyan tasanton aneuk yatim ubé-bé na kuasa. Óh lheueh nyan tameuseudeukah ubé-bé mampu. Maka itu semua ada dalam kalimat tauhid. Peue teuma na kalimat tauhid? La ilaha illallah, ya Allah, lôn hana kuteurimong keucuali peurintah Droeneuh. Kareuna nyang lôn meutuhan ngon Droeneuh, ya Allah. Man meunyoe ka tameutuhan ngon Allah, peue? Allah Taala geuyue peumulia Nabi Muhammad. Kiban cara tapeumulia? Ngon cara beurangkaban jeuet. Nyang peunteng Nabi beumulia. Teumasok tapeugét maulid, tasanton aneuk yatim, tahias gampông. Meunyoe tanyong lé ureuëng keupeue, keuneuk peumulia Nabi Muhammad. Oh, nyan hana la hadih, hana la ayat, ka jak lam pageue keudeh. Kaya boh tu keunoe pul, hat kontak listrik bak igoe beundroe. Mumpu acap tan, hék gob, mumpu igob sibok kah kupasoe lam pang tu. Tapi bèk neupasoe lakée tau. Na dalam aturan nunggu berbuat kebaikan nyoe. Óh lheueh nyan tapeugah kalimatun haqqin alaiha nahya. Ya Allah, di ateueh kalimat nyan lôn udeb. Han tujuan tameuratéb. Ya Allah, lôn udeb ateueh kalimat tauhid, neujaga lôn, ya Allah. Kiban cara tajaga, ngieng lom lam Quran. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai ngabih. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neujaga udeb lôn nyoe beusabe-sabe tupat di ateueh agama Droeneuh. Artinya peue? Itanyoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb lôn di ateueh keuteuntuan Droeneuh. Bék neupeuudeb lôn di luwa geunaréh Droeneuh. Hai lôn theun singoh nuraka Droeneuh, ya Allah." Nyan makna kalimatun haqqin alaiha nahya. Nyan tapeugah panyang, nyoe lôn peugah singkat. Wa alaiha namut. Ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah, ya Allah, neupeumaté lôn ateueh kalimat tauhid. Wa alaiha namut, wa biha nub'atsu. Ngon kalimat nyoe, ya Allah, neupeuteubiet lôn lam kuburan singoh. Wa biha nub'atsu, insya Allah, minal aminin. Ya Allah, neukeuheundak keu lôn nyoe, ya Allah, beurôh lôn dalam kawan ureuëng nyang beriman. Óh lheueh nyan takheun, "Ilahi anta maqsudi." Nyan doa lheueh meuratéb. Ilahi anta maqsudi adalah doa lheueh beujeuet gata nyan bék reugoe tameuratéb ngon keu nyan hana göt-göt teuh. Takheun na, bak biôk treuk ka hana tateupeue kheun, tameurunoe lah. Bék meunyan itanyoe han jeuet teuh. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Droen tujuan udeb lôn. Oh, na aneuk muda-muda meutuwah, bék tapike tanyoe mantong muda tadoe. Hana muda tanyoe. Sabab Allah Taala ka lheueh geupeugah, udeb ngon maté hana urusan tuha muda. Nyang udeb nyan beurangkasoe jeuet, nyang maté pih beurangkasoe jeuet. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Droen tujuan udeb lôn. Lôn meuneupeudeb lôn lam donya nyoe, ya Allah, tujuan lôn mudeb keu Droen, ya Allah. Pakon tujuan lôn mudeb keu Droen? Lam seumayang kan nyan tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Udeb lôn, maté lôn, seumbahyang lôn, ibadat lôn, ata nyang na bak lôn, lillahi rabbil alamin, milék Droen, ya Allah. Peue pasai le that peuraturan nyang hana muphom cap tu? Nyang keujeuet ureuëng peubuet-buet di luwa doa nyang na dalam seumayang, Imam Ghazali geupeugah syirik. Itanyoe lam seumayang tapeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Teungoh takheun ata nyan. Prak geumpa, tanyoe teungoh taseumayang, ka geumpa, boh manok na lhée boh lam umpung, kaum. Kalau peunteng boh manok itanyoe ngon seumayang. Óh lheueh nyan teungoh taseumayang, ka trok ureuëng bi saleuem i luwa, "Assalamualaikum." Hôi jak, ilée hana meujan-jan. Meunyo hana tadeungoe, meukeuleumbong ka tabaca doa-doa ngon teupeu tanyoe seumayang ka beutôi. Man ék beutôi ku tabaca doa raya-raya. Kiban hana beutôi? Mai lôn hana kupeugah haba, peugah musu raya-raya, nyan nyang keu nyang peugah haba. Man peugah haba meulaén. Na ureuëng bi saleuem i luwa, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Itanyoe barô lheueh takeubi, keu leubeh meutakheun treuk. La syarika lahu. Raya ju tamusu ngon deh deungoe lé awak i luwa. Oh, teungoh geuseumayang. Meunyoe tujuan takheun raya ngon iteupeue lé awak i luwa teungoh seumayang, bateue seumayang. Mai lôn la syarika lahu kukheun keunoe seumayang. Nyoe, bak babah la syarika lahu. Lam até teuh kapreh lé siat hai bangai hai. Teungoh kuseumayang, nyang keu nyang bateue. Na trok keunan ka na beuet mi. Kalon. Oh, ka masalah droeneuh. Ka tuha teuh, ka etno teuh, umu teuh ka nyan gohlom tateupeue ka paki. Man barokon na meunan até ureuëng bi saleuem. Nah, kan beujujur, ngak kutoh, ngak kutoh kuteubiet neuh. Kan kupeuteubiet u luwa pageue, ngak kutoh su neuh. Nah, maksud teukeudi hana meunan. Ai tanyoe teungoh taseumayang, ka iwoe aneuk miet ataupun ka geuwoe bu aneuk miet. Ah, ho keu kak? Tanyoe di lam kama. Waladdallin. Nam nah. Han. Nyang beutôi. Beutôi. Kadang hana geuwoe-woe, pane na takheun. Meunyoe hana, alhamdulillah. Ya Allah, Ilahi anta maksudi, tujuan udeb lôn keu Droe, ya Allah. Wa ridhaka matlubi, ridha Droe nyang peureulée lôn, ya Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Nyan ka talakée. A'tini, neubri keu lôn lé Droe, ya Allah, mahabbataka, nyang neugalak lé Droe neujok, ya Allah. Nyang hana galak Droeneuh, bék neubi keu lôn dan bék neubi keu jih. Bék neutanyong laén lom. Nyang hana galak lôn, nyang hana galak Droe, bék neujok, ya Allah. Neujok keu jih. Nyan saboh jih nyan, ureuëng curuk manok tanyoe baroe. Ka tateusoe keudroe dah. Nyan meunyoe lagée nyan cara, han trok-trok sideh nyoe, han jeuet dengki-dengki lam Islam. Han jeuet beungéh-beungéh tanyoe, han jeuet bagi-bagi. A'tini mahabbataka. Neubi keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droeneuh. Wa ma'rifatak. Nyan nyang paleng peunteng. Berikan kepadaku, ya Allah, lôn ka lheueh lôn meuratéb, lôn ka lôn butuhan deungon Droeneuh, ya Allah, dan lôn ka lôn peucaya nyang bahwa semuanya datang daripada-Mu. Oleh karena itu, ya Allah, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droeneuh, dan neubri keu lôn lé Droeneuh, ya Allah, neubri sesuatu keu lôn nyang meutamah lôn turi Droeneuh deungon ata nyang neujok nyan. Nam boh. Bék ngon lheueh geubi nyan lé Allah Taala, tanyoe keuneuk buet hana taturi Allah. Kiban hana taturi Allah, sigohlom na ata nyan, gét hubungan ngon Allah. Ibadat teuh gét. Óh lheueh nyan pukheun ta, punai, tamudeb lam donya nyoe hana masalah. Lheueh na nyan, ka meulaén tanyoe ngon Allah. Barô jih hantom tapeubuet desya, lheueh na jih dum desya teuh. Kiban cuntoh, le that cuntoh habéh tapeugah. Itanyoe phon barô jih sigohlom na dara barô, lakée bak Allah beuna dara barô. Lheueh na dara barô, dudoe ka meutamah desya. Hai peue ka dudoe meudawa uroe-uroe malam, idroeneuh pruet, idroeneuh ureueng inong, sigohlom na lakoe, hana meutamah desya ngon Allah. Watée ka na lakoe, ka meutamah desya. Nyan gét bék na, gét meuninggai mandua nyoe keudeh. Bék tinggai meusidroe inoe. Nyan tinggai meusidroe, mandua meutamah desya. Neubri keu lôn lé Droeneuh, ya Allah, neubri keu lôn ata nyang neujok nyan beumeutamah toe lôn ngon Droeneuh. Beumeutamah lôn turi Droeneuh, ya Allah. Beumeutamah ngon ata nyan keukuatan iman lôn untuk leubeh dekat kepada-Mu. Tapi meunyoe ngon na nyan, ya Allah, lôn meutamah jiôh ngon Droeneuh, meutamah hana kuturi Droeneuh, bék neujok, ya Allah. Itanyoe gasien, ya Allah, neubri lôn beukaya, meunyoe andai kata ngon kaya nyan meutamah lôn turi Droeneuh. Tapi óh watée gasien tanyoe taturi Allah, lheueh kaya hana taturi Allah, gét papa teuh. Jeuet meunan, boh. Meuteuk teukeudi papa deuk-deuk troe lé geutanyoe, tapi taseumayang ék sabe. Soe gét taseumayang ék sabe-sabe tanyoe le deuk ngon droe, ngon geupeutroe sabe-sabe lé Allah Taala sampoe han ék taseumayang lé, soe gét? Na ikhlas neujaweueb. Hai ikhlas, ikhlas. Teungku teuma nyang gét kon beukaya. Nyang meunan? Nyo. Maka dalam hal nyan, Sigohlom kaya droe, peukaya gob jih lé. Sigohlom lheueh rumoh droe, peugöt rumoh gob lé. Rumoh droe teuka han lheueh, pane lheueh 100 ribèe pèng. Han lheueh, Teungku. Ha, meunyoe 100 ribèe pèng, han lheueh. Meuseu malam nyoe lôn lakèe pèng bak droe 10 ribèe sapo, neubi. Hana sapeue. Hana kungieng nyoe kupét mata, bèk malèe nyoe. Neubi? Neubi? 10 ribèe sapo na neumè pèng? Ha. Padub na neumè droeneuh? 5 ribèe. Neubi imam 5 ribèe. I rumoh mantong pèng. Neubi lom nyoe kupreh. Ha? Hai nyoe jujur, hai dubnoe lôn ka kumeusyara ngon droeneuh. Meunyoe brôk akai ka bunoe ka woe. Oh, kujak preh lôn acara lam ujeuen. Tapi hana akai nyan, baroe jih na akai ku meunan juga. Baroe jih, gadih-gadih ku. Nah, lawét nyoe pane ka tuha tanyoe. Ha? Peumalèe geutanyoe ngon malèe mawöt, bèk brôk-brôk akai lé geupeugah. Wa uroe treuk sagai udép inan di gampông, bèk lé ka preman droe keu kupuwoe keu keudeh treuk. Nah, aléh nyoe pih ka geupeugah ka toe keuneuk woe, gaki lôn siblah ka hana bèrèh lôn ngieng. Siblah gaki hana bèrèh, droe siblah hana bèrèh, karab cupo. Nam dua seulamat iman ku. Jadi, nyan peudiyeu nyang neungieng bunoe mak, nyoe malam nyoe tabuktikan lah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ngon pèng 10 ribèe peue meujiôh ngon Allah, peue meutamah toe meunan nyan. Ha, meunyo toe beuti jok, nyang na i rumoh, jak cok. Ha, bèk gara-gara na pèng i rumoh jiôh ngon Allah. Hai lôn ka trok kuah cok pèng bak droen keuneuk puwoe, keuneuk puwoe pèng droen keuneuk jok bak Allah. Kiban lôn jok bak Allah, hai neumeuseudeukah, ngat na pahala keu droeneuh. Ilôn na pahala bak lakèe, droen pahala bak bi. Mangat that droe anggu, boh ék droe keunoe kuduek lôn inan. Lumpuh salah. Mangat that droe meunan lakèe-lakèe tok. Nyang bi gob na abéh pèng droe, meunoe mantong. Soe na beuheuek ék keunoe. Ngat kujok pèng ilôn inan. Ha, nyang meunan ku bèk meunan. Nyang bèk meunan jeuet cit. Phot pèng droe. Padub lôn jok, man padub lôn jok, Abiya? Én ukuran mahabbataka wa ma'rifatak. Én ukuran droeneuh. Lagèe tapeugah bunoe, "Ya Allah, lôn na lôn meuratéb." Neubri, ya Allah, ngon beureukat ratéb nyoe. Peue atra nyang na bak lôn beumeutamah toe lôn ngon droen, ya Allah. Bèk ngon gara-gara na ata nyoe sajan lôn, jiôh lôn ngon droen, ya Allah. Bèk neujok ari ata nyan, ya Allah. Hana peureulèe geutanyoe. Meunyo jiôh ngon Allah Taala hana yum. Até maté teudeungoe hana seulamat iman. Keupeue kaya raya meunyo maté geutanyoe lam nuraka? Keupeue lé geutanyoe bahagia that dalam donya, taéh lam rumoh meutingkat, kendaraan geutanyoe mewah, kalau seandainya geutanyoe berurusan dengan azab Allah? Hana peureulèe ata nyan. Ha, makanya nyoe keupada aneuk muda, pèng kamoe ho-ho tamé. Nyan ka tatap tangieng bunoe kon. Kon ijiniek mak lôn peugöt rumoh nyan. Nyang kana uroe nyoe alhamdulillah. Nyang reuncana taneuk peugöt mandum. Teuma lhèe sép umu teulhèe hom. Meunyo pèng teuka han sép, ulôn kumeulakèe malam nyoe bak ureueng siteungoh kriet. Hai kon kriet that, na pèng 10 ribèe, 5 ribèe aju. Kon siteungoh kriet hana jeuet jok mandum, tang-tang na udép lom singoh beungoh. Ilôn nak meukon na masalah BMU nyoe kan, untuk kali nyoe lôn lakèe meu'ah até na ureueng undang. Kon han lôn tem jak dakwah, teutapi na lôn dakwah di gampông, na lôn seumeubeuet, makna dakwah nyoe seumeubeuet, na lôn seumeubeuet di gampông. Bahkan tiep malam na lôn seumeubeuet. Apalagi uroe nyoe, na balèe lôn BU idéh Ijinieng. Na aneuk miet daerah droen nyang ka trok, aneuk miet Pidie. Aneuk miet Pidie, aneuk miet Pidie Jaya, aneuk miet Takengon. Na ilah, meu-200 ubat sakét igoe ka leubeh. Apa? Na keu batat bacut-bacut sapo. Ha. Mantong dang gadôh. Ha. Na lôn seumeubeuet ngon awaknyan. Cuman nyoe karena ada sesuatu, lôn baroe jih lôn seumiké, kiban cara lôn bantu ureueng gasien nyoe. Lam beuet-beuet sabe lôn peugah, lam ceuramah-ceuramah sabe lôn peugah dari baroe jih. Euntak ngon malam nyoe, dari phon lôn teubiet lôn jak dakwah, thon 98 baroe jih lôn dakwah. Uroe nyoe ka 2019. 21 thon ka lôn dong ateueh peudiyeu. Nyoe thon nyoe lôn duek. Barô lôn duek, kon lôn duek gara-gara sombong. Bukan dalam artian saya sudah begini makanya duduk, tidak. Tetapi karena ada sesuatu hal nyang na bak lôn, rahmat Allah Taala teungoh geubri keu lôn, mungkin deungon ata nyoe geuneuk yakin lôn geupeuampon desya lôn lé Allah, neutamah keubaikan keu lôn lé Allah, makanya ata nyoe hana jeuet keu masalah bagi lôn. Ka baroe jih ka lôn peugah. Lôn kon lôn kritik, teutapi bahasa-bahasa nyang ka lheueh lôn peugah baroe kon saya sangat keupingin ureuëng Aceh nyoe kaya, beumeuhi ureuëng kaya. Bék tadeungoe mantong na meuh ipai gumpang. Ureuëng inoe di Geulumpang Barô, deuk-deuk droe, meuh gumpang. Mang gumpang kon kabupaten nyoe kah? Tadeungoe sagai meuh di gumpang ban-ban uroe nyan ban-ban damé. Dum peungumat. Nyoe ka damé, alhamdulillah, nanggroe ka béreh. Jalan dua uroe treuk tapeugöt ngon meuh, ka beutôi, ka itoh ié ujeuen cukô lé lom. Péng na, tapi hana moho. Ini geukheun hana barakah. Entah apa yang sedang terjadi, yang jelas kita semua punya salah dengan Allah. Ulôn nyoe donya ka akhé teungku, maksiet rata sagoe. Tanda kiamat nyang rayeuk, na péng sajan tatilakée lé ureuëng, tapi harôh tajok. Nabi neukheun, "Kasirun su'al wa qalilun mu'ti." Banyak orang meminta, sedikit orang memberi. Hai mak meutuwah, hai aduen meutuwah, 1 thon leubeh ka, 1 thon 3 peuet buleuen. Nyoe that, 1 thon 3 buleuen. Nyoe 2000 padum, 2019, ha? Buleuen padum ka? Buleuen 10, 11. Buleuen 11. Teudong BMU phon akhé 2011, akhé 2018, 2010, akhé 2017. Awal 2018, ka keuneuk 2018, meupeugöt phon rumoh Nik Fatimah. Nyang neungieng bunoe nyang geupeugah lé Ayah Thop bunoe, soe lé ciptakan BMU nyoe? Ayah Thop. Ayah Thop nyan teuduek-duek ngon ureuëng, geuduek ngon ureuëng nyoe, geuduek ngon ureuëng jih, geuduek ngon peureute tokoh-tokoh, ha. Hana pernah lôn deungoe meusigoe geupeugah untuk kepentingan pribadi. Sabe-sabe geupeugah untuk kepentingan ureuëng Aceh. Sabe-sabe ju kiban cara rakyat nyoe beusejahtera. Kiban cara rakyat beusejahtera, kiban cara aneuk yatim nyoe beuteulindungi, kiban cara fakir miskin bék lé geumeurampok. Ureuëng gasien-gasien bék lé geucok ata gob. Kiban na leumah cara bak geutanyoe. SDM, sumber daya, sumber daya alam nyang na bak geutanyoe dumpeue na di Indonesia nyoe, apalagi bak geutanyoe inoe di Aceh. Teutapi kok bisa, nek geutanyoe jameun geubloe pesawat, tucoe geuh uroe nyoe. Bék ilée tapeugah pesawat asli, mau pesawat atom hai bloe lé. Geutanyoe nek geutanyoe beurajih na geubloe pesawat ban merdeka Aceh, nek ureuëng Aceh geubloe pesawat dua boh. Pesawat phon nanggroe Indonesia ta ureuëng Aceh ju, ma uroe nyoe awaknyan hai peugah tadroe. Dai nek geutanyoe pih hana geubiet tuntut, geumeuseudeukah ata nyan ikhlas geuh. Nyan ban göt ureuëng Aceh awai. Kon beda deungon nek tanyoe jameun ureuëng kaya, soe peugah kaya, 300 thon leubeh dijajah lé Jepang ngon Belanda, ék tinggai péng geuh. Apalagi watée trok Jepang, meugah-meugah geupeugah lam seujarah, watée Jepang ijajah ureuëng Aceh, breueh nyang leubeh bak ipajoh icok breueh di boh lam laôt. Nyoe ban brok Jepang. Icok méuh itanom, nyan ban brok akai Jepang brok jih. Teutapi nek geutanyoe lheueh na peunguman Indonesia ka merdeka. Aceh ka sah bergabung. Bék lé taingat keu seujarah nyan, panyang that, le that masalah lom. Nyang tapeugah lé geutanyoe ka lagée nyoe keujadian geuteukeudi lé Allah. Memang lagée nyoe nyang göt keu nanggroe geutanyoe. Nek tanyoe watée nyan hana pernah geucok keusimpulan sapeue. Watée geungieng Soekarno, geudeungoe Soekarno ineuk jak u Aceh. Reuncana ineuk jak ngon meucak. Pajan trok ngon di Jawa wajah? Pulang jalan hana göt. Geuneuk jak ngon jalu. Beudôh ureuëng Aceh geupeusapat péng, geubloe. Hadiah nek tanyoe watée Soekarno jak keunoe pesawat geujok. Cenderamata. Pane péng? Geumeuripée-ripée balek. Geumeuripée-ripée keulai. Nyan, ata-ata tinggai nyan geujok, geujok, geujok. Mandum jok. Padahai mantong leumbam-leumbam rueng geuipoh lé Jepang. Teutapi nek geutanyoe seutia deungon agama, kon seutia deungon manusia, seutia deungon agama. Nek tanyoe seutia deungon Rasulullah, nek geutanyoe seutia deungon amanah Allah. Putra seutia deungon amanah Allah, seutia deungon peurintah. Allah Taala na geupeugah lam Quran, le that-that ayat lam Quran, teumasok ata lôn baca bunoe, nyan saboh. Meureutoh boh ayat lam Quran teuntang infak wa sadakah. Meureutoh boh ayat dalam Al-Quran membela antar sesama, perintah dari Allah, perintah daripada Nabi. Kalau kita ingin membeli gaséh sayang Allah, maka gaséhlah kepada ureuëng laén nyang kon geutanyoe, artinya saudara geutanyoe nyang seiman, seakidah. Leungkap teungku aturan nyang na dalam Islam. Kon sabe-sabe Islam teuh mantong geuyue meugot-got. Adak ngon ureuëng i luwa Islam na aturan dalam kehidupan. Maka lôn bak malam nyoe, Óh watée dudoe-dudoe jih nyoe malam nyoe lôn peugah bak droeneuh, watée nyan lôn ka lôn peugah. Kiban cara aneuëk-aneuëk yatim nyoe bék lé deuh, ureuëng gasien-gasien beuaman. Lôn baroe jih na lôn peugah bak saboh thon. Thon 2008 tanyoe piléh gubunur phon, nyang meunan? Nyoe 2008. 2006 tsunami, 2007 integrasi, 2008, awai 2008 tanyoe peugét pemilihan gubunur pertama nyang daripada partai. Nyang piléh ureuëng Aceh, jeuet piléh ureuëng lokal melalui partai lokal. Watée nyan lôn dong ateueh podium, ban sithon ata nyan kupeugah, "Saba cupo. Saba mi. Nyoe ka na program tameudoa beutrok geubri lé Allah. Peue? Na peuraturan inoe i Aceh. Ureuëng Aceh sibuleuen na péng 2 juta sapo. Mato saboh sapo. Tujoh di rumoh, han lot lampôh untuk peudong mato." Padahai peudong tujoh boh mato. Lampôh sidin 17 meter. Artinya nanggroe geutanyoe nyoe akan hayeue. Tapeugét Aceh nyoe lagée Brunei. Ureuëng Brunei nyan ureuëng kaya. Ureuëng Aceh akan saban deungon Brunei. Watée nyan sidroe kudeungoe nyoe-nyoe kon. Dudoe na dua lhée buleuen roh bukon. Han jadeh sang nanggroe Aceh jeuet keu Brunei. Meuh lagée Brunei han jeuet. Bék lé tapeugah lagée Brunei, meulagée Brunei tan. Bukti jih keureupuk mulieng payah bloe Brunei. Gohlom na keureupuk mulieng rata nanggroe Aceh, rata gampông. Kuet-kuet payah bloe Brunei. Brunei, i Brunei ni meukat. Iji ni peutan lé. Hana mungken, pakon hana mungken? Ada hal nyang beungéh Allah. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Ka teuntée neupeugah lé Allah Taala, nanggroe nyang makmu akan neupeusejahtera lé Allah. Bahkan baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur tetap akan geujok lé Allah keupada ureuëng nyang takwa keupada Allah. Dudoe, na ureuëng peugah, ureuëng Aceh, na meuh. Sibuleuen sigoe, ijok meuh saboh manok sapo, meunan tujoh di rumoh tujoh boh. Meunyo hana tabuka pintoe beungoh mak, ipeuduek bak pintoe rot. Ha, ubinoe meuh, ha, ubinoe. Nyoe teuh nyan. Minyeuk bensin ka takueh keudroe teuh, minyeuk droe tacok keudroe teuh. Ibi minyeuk siuroe saboh jerigen sapo. Hana payah bloe. Rumoh ipeugét lé nanggroe. Jalan lagak. Jalan tol sampai trok u langét. Meunan reuncana. Kira-kira péng 2 juta sapo, meunyo na tujoh di rumoh, padum péng? Padum cuba? 2 juta kali tujoh, padum jeuet keu péng? 14 juta, malam nyoe 10 ribée kulakée, 5 ribée neupeugah na. Pane kaya teuh. Kriet Abu Dok culok lom. Beutôi-beutôi kriet. Syuhun muta. Lheueh kriet keudroe keu gob kriet. Ata gob keu gob kriet teuh. Kiban ta gob keu gob kriet. Nyoe lam kawan nyoe na reuncana keuneuk jok 50 ribée. Na ureuëng cukée teuh bék le dan jok. Neukubah lé. Neubi 10 ribée mantong. Peue nak jok le-le that. Tajok tanyoe ladôm, jok igob ladôm. Nyang meuninggai geutanyoe, tanyoe tok tamong lam kubu igob tan. Han teuingat takeunan nyang geukheun syuhun muta. Kikir nyang diikutkan. Syuhun muta nyan putra bahasa Aceh nyang beutôi. Liet. Kon kriet, liet. Meunyoe kriet han tabi keu gob. Meunyoe liet, ata-ata gob bék ibi keu gob. Nyan liet geukheun. Ureuëng paleng brok lam donya nyoe. Nyoe malam nyoe, ho ka panitia neumuda cicok céléng, nyoe jai péng. Nyoe geuthapah kupeubuet malam nyoe, meunyoe dit bit kriet. Ya Allah, ka kupulang bak droeneuh. Droeneuh kupeuturi, ya Allah, han geubri cit. Tho cit kupeuturi lom, maoh. Sabai dia leubeh yo teuh maoh meuka Allah Taala. Nyang meunan ureuëng piye-piye cok ju keudeh na buku. Ha, bék hai neubri hai. Jai that teungku rumoh aneuk yatim i Aceh nyang gohlom nampak éh. Nyoe nyang lagée ujeuen bunoe kan? Nyang ilôn mubayang lôn aju. Na putui pak bak api lôn ngon bak api nyan na, bak api saboh treuk jih pih na, bak ureuëng nyoe lôn kalon na. Na putui saboh, putui rumoh. Layeue ubong geuh éh kan? Layeue ijo. Langsong ateueh tanoh. Bintéh tiplek. Aneuk yatim nyang hana meupat duek. Peurtama na ureuëng undang, watée dudoe lheueh pakriban masalah, aneuk nyan dudoe hana meupat duek. Hana teungeut u lhée malam. Meubayang-bayang babah thon roh kukheun, "Ya Allah, teungku nyoe ureueng Islam lôn, ya Allah. Ya Allah, nyoe umat Nabi Muhammad lôn, meungeuluh lôn cukup treb. Beuban lôn. Pakon malèe lôn that-that. Meunyoe lôn ureueng Islam umat Nabi Muhammad, hana geupeurunoe Nabi Muhammad meunan keu lôn. Teutapi kiban lôn peugöt lôn hana mampu." Tanyoe meunyoe tapeugöt sidroe tahai mah. Teukeudi kaya that-that taneuk peugöt rumoh kan, nam 100 boh rumoh tapeugöt ka abéh péng. Kaya meuseutanyong 100 boh rumoh ka abéh péng. Tapi meunyoe bacut-bacut sapo, alhamdulillah, na 39 boh rumoh ka nyang ka tapeugöt, teumasok na inoe Pidie. Dan na, kuna ni, lhèe geulumpang lhèe, lhèe geulumpang barô, gohlom tajok rumoh nyan. Meunyoe toe singoh, até ka tajak seurah aneuk gunci, rumoh BMU nyang inan, nyang ban lheueh tapeugöt, eunteuk jeuet lôn telepon ketua panitia, ketua pemuda, neujak eunteuk tajak ramé-ramé. Ha, jak kamoe di Jeunieb na anggota-anggota inoe Pidie, anggota BMU, tajak jok rumoh keu ureueng nyan. Hana teumpat duek gohlom, lhèe boh ka aneuk miet geuh. Cukup menyedihkan. Nyoe na keujadian ipat di daerah Aceh Utara, peudeh that. Nyoe tapeugah rata lungkiek na. Kadang-kadang mi gampông geutanyoe pih na, ureueng hana layak teumpat mudeb. Man na péng gampông pakon han geubantu. Kon han geubantu, karu lam gampông teuh keuneuk bantu. Geutanyoe na péng karu, hana péng karu, peureuseh asèe pungo. Nya. Memang ka geutham, han geubi mudeb lagèe sifeuet asèe. Lam kitab tasawuf geupeugah geutanyoe han geubi mudeb lagèe sifeuet asèe. Kiban sifeuet asèe? Ang ing. Teutap na ngon hana droh. Soe nyang han droh lé asèe? Pôi. Teukeudi lôn kuduek inoe gampông droeneuh, lôn na kupeulara asèe saboh, keuchik kon lôn. Nyan meunyoe geulewat keuchik rot keu rumoh lôn, keuchik-keuchik droh. Geukheun lé keuchik, "Bèk ka droh, lôn nyoe keuchik," raya lom droh. Barô han droh lé peue kuteubiet lôn. Peue nyan? Itikui ju. Asèe hana yôi keucuali keu pôi. Meunan si Iblih, hana yôi meusidroe ureueng Iblih. Nyang yôi keu Allah. Nyan keu nyan, geuyue kheun tanyoe, "A'udzubillahi minasyaitonir," nyan pat alasan. Pakon geuyue meulindong bak Allah? Iblih nyoe geulakèe tulông bak Allah. Karena Iblih nyang yôi keu Allah. Ha, nyan meunan keujadian. Maka nyoe uroe nyoe malam nyoe, insya Allah Taala, lôn yakin. Padum boh rumoh inoe bak geutanyoe? Padum boh KK tu? Keu ngat tanyoe hira péng. Hai sigoe-goe kujak mah na weueh na. Idroe ku ka lumpuh ku hari bak kupike geutanyoe cuba. Nyoe kon lôn, han lôn dong pula, stroke lôn. Nam di lôn dong, memang dong han trok 15 minit, nyoe teuka di lôn treun tu susah deh. Ha, di lôn jak nyang meuhu-hu, meuhu-hu apa. Tapi bak demi BMU nyoe, nyoe uroe nyoe ka lôn teumé acara. Rupanya nyang ék bela ureueng gasien kon ureueng kaya mandum, nyang ék bela ureueng gasien sabe-sabe gasien teuh. Meunyoe tanyoe gasien ka bangkét, tanyoe gasien ka göt, tanyoe gasien ka tameukab, ka tameumat-mat jaroe, nyoe nyang peugöt meulasah beureuji ramé-ramé. Nek tanyoe peugah kah? Ngon padé sinaléh sapo geupeugöt beureuji kah? Lheueh, gohlom tamong péng desa. Até kana péng desa, cét-cét duroh na soe cét lé. Lakée meu'ah. Hai gohlom tacét. Até tacét singoh göt tacét. Oh, nyan ka geumé céléng. Ah, nyang muda-muda bèk tabloe rukok malam nyoe saboh bungkôh. Ha, jok ju 50 ribèe sapo bèk malèe até ganggom. Ha. Jok beujai-jai, insya Allah Taala padub nyang neujok eunteuk lôn peugöt pengumuman. Dit ngon le teutap lôn peugöt pengumuman. Pakon BMU secara transparan. Nyan tiep nyang kamoe, nyang lôn mita, mai droen soe bak BMU nyan, Nabiah? Lôn ketua. Lôn ketua pusat. Ketua BMU pusat lôn. Nyang peugöt BMU soe? Ayah Sop. Tuk Sop Jeunieb taturi geuh, poh taturi gurèe. Geupulang BMU nyoe bak lôn siat, artinya geuyue uroh. Lôn pakat lah rekan-rekan, sehingga dakwah lôn kali nyoe beda, lôn mé layar, supaya ureueng droen ngat neungieng kiban pergerakan nyang ada. Pat-pat nyang ka lheueh meupeugöt rumoh, meunyoe neuneuk kalon jeuet neungieng bak web BMU. Neuketik BMU bak Facebook, insya Allah iteubiet BMU pusat. Neutigon, insya Allah Taala akan deuh bagaimana pergerakan nyang ka na. I Meulaboh ka lheueh na, nyoe teungoh tapeugöt i Banda Aceh, i Banda Aceh na meulhèe boh ka. Óh lheueh nyan di Pidie na padum-padum boh, teumasok nyang toe ngon geutanyoe. Ha, mi inoe Lôn Putu gohlom, karena gohlom na peungurus. Meunyoe kana peungurus BMU, insya Allah. Ma meunyoe teukeudi ureuëng droen malam nyoe neutém urus BMU siat, insya Allah malam nyoe akan tapeujak peungurusan nyan. Hana masalah. Peue treuk syarat jak keu anggota BMU, hana payah syarat sapeue. Nyang penting ureuëng Islam. Mang nyoe ureuëng Islam dum, kan? Teuh anggota BMU dum lah. Ha, ureuëng Islam man na payah kartu, hana. Kartu na bak malék mawöt. Ha, gaji pat cok uroe kiamat. Hana gaji. Meusiribèe atan gaji. Bahkan péng droe teuhabéh. Sabab program BMU berinfak. Kon cok hak, memberi yang telah diberikan oleh Allah. Lagée nyan lah kira-kira. Meunyoe lé ureuëng droeneuh nyang neukalon bak streaming malam nyoe, terima kasih. Kalau ingin bergabung, tidak mengapa. Andai kata neuneuk kalon bak soe neuneuk kirém, kadang hana droeneuh inoe bak lapangan, neukalon bak akun BMU Pusat. Di situ ada rek BMU Pusat. Rek, na nomor rekening inan, neukirém keunan, insya Allah, meunyoe ka neukirém, neutulông kirém slip bak lôn. Keupeue? Ngat lôn tupat pat daerah bék meutuka-tuka. Nya meunan, seumoga nyoe ka muphom. Ha, nyoe mi nyang lôn peugah bunoe. Meuseuti keudi ka lheueh neumé 10 ribèe, na tinggai 30 ribèe teuk di rumoh nak cok, kupreh. Ha, teuma singoh beungoh ilôn na sapeue na bagi, kadang maté dan teumalam kupeue péng 30 ribèe. Mai hana ngon kubloe kaphan bagi, na ureuëng bloe ndreuk. Ha, na ureuëng laén tukang uroh ata nyan. Bék tapeugét droe teuh, amai pribadi dan neuniet keu ureuëng syik neuh. Neuniet keu ureuëng syik neuh, mak tanyoe ka geuwoe bak Allah, nyang pat tanoh blang geukeubah ubé raya, nyan kon ata tamé lam kandongan, ata geumita jameun geukeubah keu geutanyoe. Han geupeubloe geujak u haji, sakét keu geusöm bak geutanyoe. Keupeue? Supaya bék tapeubloe, bék geupeubloe blang nyan ngat na peue keubah bak geutanyoe. Na bak u geunan lhèe bak, meusibak han geukoh, han geupeubloe, geukeubah bak u nyan keu geutanyoe. Nyan ima keu aneuk, lé yah keu aneuk. Tapi 'oh watèe trok bak aneuk, na u peuet bak, aneuk lhèe boh. Até weuek pusaka, bak u sibak sapo. Tinggai sibak sapo. Nyan sibak treuk nyan han tajeuet jok keu meulasah. Kiban cit, peugöt giliran, ék sigoe sapo. Nyan ban budok u aneuk. Na meudeh sibak nyan, bék lé ék lé awaknyan, kan jeuet. Mata gob pula, piat ayah teuh pula. Sibak tacok tajok keu meuseujid, tajok keu meulasah, ngat na amanah, ngat na pahala. Han geureumpok meuseudeukah gobnyan, tareumpok meuseudeukah lé geutanyoe. Nya meunan. Maka alangkah berbahagia ureuëng syik nyang aneuk gobnyan na teuingat keupada jasa ureuëng syik. Seumoga ka tawoe bak bunoe lom bak thot. Allah sabe-sabe geuyue hôi droe geuh, geuyue lakée bak Allah, bék nyang galak tanyoe, tapi geuyue lakée nyang galak Allah. Seumoga peue mantong nyang ka geujok bak geutanyoe lé Allah, beugeujoklah deungon ata nyang geugalak geuridha lé Allah, bék geubri keu geutanyoe ata nyang geubri ata nyan lé Allah, tapi Allah hana galak gata nyan na bak geutanyoe. Nyan, nyang tapeugah malam nyoe seumoga beumuphom keupada panitia, bék beukeucil hati. Ha, teuga treuk lôn ulang sabab nyoe na aneuk muda, na rekan-rekan daripada nyang muda-muda agak na meulaén peurasaan bacut. Peue laén peurasaan? Memang tanyoe ingin tapeugét acara beumeriah, beujai, beumeugah, bék meuganggu. Hana geuganggu tanyoe lé Allah. Ma kudir yakun. Allah memberi yang terbaik menurut Allah. Dan bék talakée nyang gét meunurot geutanyoe. Beurôh geujok lé Allah nyang gét bak Allah. Masalah hana gét bak geutanyoe, meunyoe bak Allah Taala ka gét, insya Allah ata nyan gét. Gét, dumpeue meunan. Maka untuk taturi ata nyan gét ngon hana gét, nyang keuinan laén dah. Idroe na lakoe na, na geudukong lé lakoe droe-droe untuk neupeubuet ibadat, geudukong. Nyan berarti lakoe nyan gét, bék na lakée-lakée cre jipong. Bak peugasien keu keudeh. Gét gasien. Peue lakoe-lakoe hana geuteungoh mita raseuki pih hana peue-peue. Sapai gobnyan geudukong tanyoe dalam ibadat. Geupeugoe tanyoe untuk seumayang tahajud. Geupeuingat geutanyoe beutatôb aurat. Adak beugasien nyan lakoe nyan gét. Meunan cit droe lakoe, peurumoh droe nyan dipeuingat droe seumayang. Teutapi peurumoh geutanyoe nyan le that keukurangan ditangieng lé geutanyoe tabandeng-bandeng. Meunyoe tabandeng-bandeng, neuku bék bandeng-bandeng peurumoh tanyoe ngon peurumoh gob. I gob watée ka item ngon geutanyoe memang lagée nyan keuheundak Allah. Tieb ka geumeukawen ngon geutanyoe, sidroe ureuëng inong ka geuteurimong jodoh, ka geukheun eu watée tanyoe pakat, ka geukirém ureuëng tuha, takirém ureuëng tuha ka geuteurimong. Nyan gobnyan ka geupeugadôh hareuga diri gobnyan sama deungon ka abéh. Artinya, ata nyang na keupingin dalam até gobnyan sama dengan ka geukeubah. Mandum ureuëng ingin bahagia. Tetapi, meunyoe lagée nyan kadang-kadang suasana berbeza, maka ingat, meunyoe peurumoh tanyoe geupeuingat, "Bang, malam nyoe beuet i meulasah, ék neujak, meunyoe ék neujak bék neumayeuem, nyoe karab teulat, teungku karab geumeulayi seumeubeuet." Ha. Nyan peurumoh lagée nyoe, bék nak pike keu peurumoh laén saboh treuk ka jeuet nyan. Takot-takot meunyoe na saboh treuk iplueng nyoe. Até meurumpok saboh treuk santeun pungo ngon tanyoe. Bak tanyoe na beu 10, bak jih 1000 deungoe. Reuloh teuk. Bék meunan ngieng nilai nyang geujok lé Allah. Ha, dan bék teuka na dara barô, teuka bék reuncana tamita dara barô saboh treuk. Memang sunnah, inan tok teuka geutingat teuh. Ha, tapi bak meuseudeukah le-le nyan kon sunnah. Ha, meunyoe bak peurumoh lhée-lhée boh, peuet-peuet boh sapo nyan sunnah, ma. Awaknyan. Ha, meunyoe teuka di tanyoe saboh tok. Gobnyan beujeuet peuet-peuet boh. Oh, beda cupo tanyoe ureuëng agam ngon ureuëng inong. Ureuëng agam jeuet geumeukawen peuet boh, pakon akai geuseb. Mah hana geupakée sagai. Tanyoe ureuëng inong, han jeuet tamah lakoe, han jeuet sidroe ureuëng inong dua boh lakoe meusigoe. Ureuëng agam jeuet saboh peulami dua boh peurumoh. Tiga juga baik, saboh rot uneun, saboh rot uneun, saboh rot wie. Keu masalah na soe tem hom ilée. Pokok jih jeuet. Tanyoe ureuëng inong pakon han jeuet. Tanyoe ureuëng inong han ék berbagi. Nya ka? Tanyoe ureuëng inong han ék tabagi peurasaan. Teukeudi cupo, lakoe droe na peurumoh keu saboh treuk, bak aneuëk jih na aneuëk, bak peurumoh jih na aneuëk dua boh. Geupuwoe keunoe rumoh droeneuh, geuyue peutimang lagée neupeutimang aneuëk droeneuh tem. Han, langsong. Han. Hana meutheun meulimong. Han. Bungéh teulok. Nyalah hana jan ku. Ha, hanjeuet na. Aneuëk lakoe, aneuëk tanyoe. Man kon lôn peulahé. Alhamdulillah, na aneuëk hana tapéh tapeulahé. Meunyoe teukeudi hana tapéh peulahé ka aneuëk pré keuh. Neutuwang, tapi hase tatuwang, meusoe-soe ureuëng ék tuwang aneuëk mo. Meusoe-soe. Na keujadian. Kupeugah keujadian bayu. Na ureuëng ka geumeukawen laén saboh treuk, hana geupeugah-peugah bak peurumoh ka geumeukawen lom. Bak geujak, jak, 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 dudoe ka meurumpok jodoh geubri lé Allah. Teuma dudoe ka geuteukeudi lé Allah beupisah. Na aneuëk saboh nyoe ék ngon taneuk agam. Tari that-that aneuëk meutuwah nyan. Lagak ék, grong ék. Ah, watée ka meupisah dua geuh, kon pisah bagi, memang ka beupisah. Ha, kheun peurumoh. Nyoe cubang, karena tanyoe dua teuka hana lé, sinyak nyoe lôn jok bak droeneuh. Ka geugeucok lé lakoe. Ah, watée lé geucok meuhana teukeudôh puwoe. Hai peurumoh droe keunan di gampông, hana jiteupeue nyang na geumeukawen saboh treuk. Jadi, trok até, trok até teungoh geupuwoe nyan pikeran. Kiban cara geupuwoe nyan? Meugeupeu-geupeulaén teuk hi aneuëk nyan, eh? Geupeukutôi. Bajée geupeusôk bajée tuha, luweue geupeusôk siluweue tuha, silop rab-rab putôh gak cok silop brôk, silop nyan geuyue sôk. Ôk han geuseugot, geupuwoe trok rumoh. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Pane aneuëk miet nyang ka neupuwoe keunoe?" "Hana seuôt." "Peue hana seuôt kon peugah, pane aneuëk miet?" "Teupeue aneuëk nyang ka neupuwoe keunoe?" Geupura-pura klik. Alah hai mai, aneuëk miet kucok bak terminal. Teupeue aneuëk mana cok bak terminal? Yatim piatu. Yatim piatu peue? Hai yatim piatu, ka lhée uroe hana ipajoh bu bak terminal. Soe nyang pakat woe han item, paih kupakat ilôn dudoe ka item woe. Tingat lôn keu aneuëk droe lôn, aneuëk tanyoe pih mantong cék-cék, meunyoe meuninggai lôn, meuninggai gata, paki aneuëk meutuwah nyoe alah, Abu bék neupeugah lé. Geucok aju meutuwah nyang gamé ju bak mon geuseumanoe ju geupeusôk ju bajée barô geupeuab bu lom geusuleueng keu eungkôt, gohlom geuteupeue. Na sibuleuen ka muphom aneuëk bak ma jih, abéh ma geutanyoe. Gadôh pahala. Nyoe disinoe ureuëng inong han geubi gandeng lakoe. Apalagi jak calon droe keu keuchik. Ureuëng inong calon keu keuchik jeuet, han jeuet. Kiban cara geuneuk peutimang rakyat 300 droe. Aneuëk lakoe laén rumoh han jeuet, han jeuet woe rumoh tanyoe. Hana pih teungku meunan. Na huköm dalam Islam, na huköm dalam syariat. Maka nyoe donya ka akhé, taseumike beugét-gét. Donya sibiôh treuk geubri lé Allah. Alamat keuneuk kiamat nyata, kon lôn jak peuyö-peuyö droeneuh. Kon lôn jak peugah-peugah, sabe na teungku peugah, "Karab kiamat, karab kiamat, karab kiamat," meukiamat tan. Hana peue tajak tantang teungku kiamat nyan, meunyoe gohlom trok watée hana geupeuteuntée kiamat nyan lé Allah. Teuntée kiamat nyoe bak iéleumé droe geuh Allah Taala nyang geubri keu geutanyoe alamat. Dum gohlom kiamat ka meuhi seungsara udeb, apalagi meunyoe kiamat. Teungoh dalam nikmat geutanyoe meuhi teulaknat, apalagi meunyoe memang ka trok uroe kiamat, beutôi-beutôi geutanyoe udeb dalam keuadaan teusiksa. Nah, jih kalon peue nyang ka teujadi uroe nyoe. Ramé ureuëng uroe nyoe dipeuhina Nabi Muhammad, walaupun Allah Taala ka lheueh geusampaikan jameun. Peue neupeugah, "Walaqad istuhzi'a rasul min qablu." Sungguh para kafir-kafir itu orang yang tak beriman, wahai Muhammad. Nyan até Nabi jameun ipicrok-picrok lé kafé Meukah. Ilét keunoe, ilét keudeh, ilakée poh Rasulullah. Nabi neumeungadu, neumeungeuluh bak Allah, kon han ék geutheun. Paki, ya Allah, dum lôn nyoe teurilanya, paki meunyoe ureuëng laén meunyoe lôn ék lôn theun. Iseumalée Nabi macam-macam dum. Ipeugah Nabi meunoe, ipeugah Nabi meudeh, ipeugah Nabi hana meupat keuturonan. Han diakui keumuliaan Nabi Muhammad, ata nyan teungku teujadi di nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Ada orang yang berani membanding-bandingkan Muhammad dengan yang lain, padahai yang lain nyan adalah manusia biasa. Jeuet ureuëng nyang dibanding bak Nabi Muhammad. Kiban cara uroe nyoe ijak peugah na nyang leubeh mulia. Kon han jeuet tateuladan bak ureuëng laén, jeuet bak ata geupeuizin lé Nabi. Ho neumat, na han jeuet cok teuladan bak laén, karena neupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tidak boleh kita menteladankan yang selain daripada Rasulullah. Karena nyang na akhlak nyang gét tok bak Nabi Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi neupeugah, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Keu soe ata nyan geujok lé Allah? Keu soe geupeurintah lé Allah Taala Nabi Muhammad? Allah nyang jaweueb, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas." Lôn utus gata, hai Muhammad, kon keu saboh keulompok, tapi keu mandum-mandum. Ubena makhluk nyang na dalam dunia, gata nyang jeuet keu rasul, gata nyang pimpin. Nyan Allah Taala nyang peugah, "Basyira wa nadhira," sampaikan secara menyeluruh. Nyang ka jeuet nabi kon nabi awak Arab tok, trok bak tingkat geutanyoe. Walaupun uroe nyoe na ureuëng nyang alergi deungon ureuëng Arab, na ureuëng uroe nyoe alergi deungon bahasa Arab, na ureuëng uroe nyoe alergi deungon agama nyang geumé lé ureuëng Arab, sama deungon ka ineuk peuguna agama barô. Bahaya lagée-lagée nyoe. Teutapi pakon hana soe teuntang? Mungkin ureuëng nyang peuhina Nabi, ureuëng nyang ancam Rasulullah, hana berhak untuk memberi ganjaran dan peringatan. Yang layak beri peringatan adalah Allah. Allah sendiri neujaweueb lam Quran, "Muhammad, kon gata mantong dipeuhina, dipeuulok-ulok lé manusia. Nabi-nabi sigohlom gata lagée nyan cit." Nyang ka jeuet na seujarah nyang na dalam Al-Quran. Neutanyong lé Nabi, "Nabi-nabi toh, ya Allah?" Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Rasul-rasul toh nyang pernah diilanya lé ureuëng awai, ya Allah?" "Mandum saban, Muhammad. Utusan lôn nyan mandum dipeuulok-ulok. Manusia nyang hana akal, manusia nyang memang lôn keubah jih keu asoe nuraka. Memang han ipatéh ata nyang lôn peugah. Keubeunaran nyang teusampaikan lé Rasul han ideungoe. Kon gata mantong, meusaban mandum. Adak rasul-rasul awai lagée nyan cit." Nyan gara-gara geujaweueb lagée meunan lé Allah, Nabi geutanyong, "Soe-soe, ya Allah, nyang ka dipeuhina, nyang ka diilanya lé nabi-nabi awai, nyang ka diilanya lé kafé awai?" Geuceurita teuk Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itiek lam apui. Watée Nabi Ibrahim itiek lam apui lé kafé, lé Raja Namrud. Lé Raja Namrud. 40 uroe, 40 malam dipeusapat ureuëng nanggroe iyue kumpol kayée keu ngon teuet Nabi Ibrahim. Dub na le kayée 40 uroe ipeusapat. 40 uroe dipaksa ureuëng gampông untuk jak mita kayée ngat seb hu. Ineuk teuet Nabi Ibrahim. Baroe jih. Watée ka lheueh na kayée mandum ka meusapat ka paih, apui ka hu, dudoe kheun Namrud, "Ibrahim, nyoe kutanyong bak kah sigoe treuk, pakon Namrud, pakon Namrud itiek Nabi Ibrahim lam apui?" Keucewa jih. Itudoh Allah Taala ka meuninggai, itudoh Tuhan Nabi Ibrahim ka meuninggai, ka maté. Kiban maté Allah Taala, hayyun la yamut. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dzal ladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma, sampai deungon habéh ayat Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jangan pernah kalian kira siapa Allah yang sebenarnya. Memangnya Allah Taala itu siapa? Allah adalah zat yang sempurna. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah yang selalu hidup. Allah siap mengurusi kapan pun. Allah Taala hana geuhé. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Allah Taala hana teungeut. Allah Taala hana layée. Allah Taala sempurna sabe-sabe. Itudoh lé Namrud, Allah ka maté. Geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Gohlom, pane na maté Tuhan lôn." Peugah na maté Tuhan kah? Meunyoe bak aneuk panah nyoe pane darah cit. Icok panah lé Namrud, ipupo keudéh u langét. Geupeurintah lé Allah Taala geuyue cok saboh eungkôt lam laôt bak malaikat Jibrail, geuyue peutimang ngon aneuk panah. Óh watée aneuk panah ka teutôb eungkôt, geuyue sot aneuk panah, geuyue tiek u yup lé Allah. Tinggailah darah eungkôt bak aneuk panah. Itudoh lé Namrud, "Nyoe Tuhan kah ka maté, bukti jih ka keunong kutimang." Nyang ka jeuet Allah Taala teugeuneuh kubangai ureuëng bangai. Nyoe keuh nyoe Allah Taala geupeugah, "Innal insana zaluman jahula." Pulang kafé. Meu ureuëng jahé biasa ka lheueh geupeugah lé Allah. Manusia meunyoe han item seutôt ata lôn peugah, manusia meunyoe han item patéh haba ulama lôn, han item patéh haba nabi lôn, nyan akan dimudeb zaluman jahula, bangai ngon teungiek-ngiek Abu Dok. Abéh lén ju. Dah contoh, watée tsunami baroesa kana. Watée tsunami Banda Aceh. Nyan watée tsunami Banda Aceh ka imé peue nyang na ka? Rumoh-rumoh Cina Peunayong nyan abéh ngop. Aneuk Cina lham lam ié, peurumoh Cina lham lam ié. I Cina kon aneuk ipeuplueng, patong igulam. Eh, Tuhan bék hanyot, mangka bangai. Hana teuingat lé Cina bangai, ya. Pakon han ipeugah bak Tuhan, "Hai Tuhan, plueng bék hanyot." Eh, iya kai eh. Tapi geutôb pikeran lé Allah. Masa Tuhan tak bisa berenang? Na meudeh paleng kureueng sibangai-bangai Tuhan ka meujih meulangue. Han tinggai. Cok, cok, cok patong, gulam, peuplueng luwa, aneuk tinggai lam ié. Pakon trok keunan bangai, memang zaluman jahula geupeubangai lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng nyang hana akai barangkasoe tem teuna. Teungku imum, teungku imum salah. Raja imum, raja imum salah. Teungku, teungku salah. Droe si ureuëng peugét masalah. Meunyoe hana ipeugét masalah, ka hana tapeugah jih salah. Dudoe salah geutanyoe cit. Nyan hana peue tapeusabe peue, teumon jih cit. Ma laén gampông jih Peunayong nyoe inoe. Laén gampông. Ka ingieng patong. Ék jeuet patong nyoe jeuet keu Tuhan? Han. Peue ilée Tuhan? Nyang geukheun Tuhan dalam kaedah bahasa Arab ilahun, dalam bahasa Arab ilahun. Meunyoe bahasa tanyoe, nyang nan Tuhan nyan sembahan. Apa itu sembahan? Sesuatu yang disembahkan itu namanya Tuhan. Dalam kosa kata namanya Tuhan. Lagée ureuëng jameun baroe jih geuseumah bak u. Nyan bak u nyan Tuhan. Lagée ureuëng jameun kana geutanggong peulukan, geualhat pha manoe bak-bak kaya raya-raya kana. Buet ureuëng jameun. Inoe lam sagoe tanyoe baroe jih na cit, baroe jih. Entah uroe nyoe na siladôm, kadang na. Oh, hana lé, alhamdulillah. Ha, ureuëng peurasa-peurasa jin na. Ha, yak mé sesajen. Meunyoe awai baroe jih cit geuseumah. Raya batée, hana raya, hana batée laén leubeh raya bak nyan, geupeugah nyoe Tuhan. Sabab pakon, peue alasan nyan Tuhan? Raya jih lam kawan. Gara-gara raya jih keu Tuhan, meunan cukup bangai-bangai ureuëng. Cok nyoe peuduek keunan, yak sujud-sujud inan. Nyan Tuhan. Teutapi han sah jeuet keu Tuhan. Pakon? Hana sifat keutuhanan. Paleng kureueng, beunalah meulimong boh sifeuet nyang sempurna. Nyang namanya Tuhan beuhayyun, beuudeb. Man patong pat udeb tupo, keucuali taboh patri tapeuplueng. Lagée robot. Tuhan beuna basar, patong hana basar. Nyang na bak patong iculek kayèe hi aneuk mata. Ipeugöt hi babah, dudoe iboh lip meunyoe Tuhan inong. Iboh subang, ata ipeugöt lé ureueng. Masa Tuhan nyoe diciptakan? Tuhan ipeugöt. Lagèe masa Saidina Umar baroe jih. Saidina Umar sigohlom geutamong lam Islam geujak bak peukan geubloe teupông. Geubloe gandom geuramah-ramah. Geupeusaban deungon ata Tuhan nyang na i sampéng Ka'bah. Trok u rumoh lheueh geupeugöt geuseumah. Dua goe geupeugah haba hana iseuôt geucok Tuhan geucroh. Óh lheueh geupajoh lom. Nyoe keuh nyoe Saidina Umar nyang geuanggap lucu, kareuna lheueh geutamong lam Islam geukhém lé, geuklik lé, geukhém lé, geukhém lé, geuklik lé. Tanyong lé ureueng, lé sahabat, "Hai Umar, droe pakon klik-klik khém kan?" Kiban han kuklik, kiban han kukhém. Kan peue teuma keujadian sampai droe klik-klik khém. Nyang teukhém kukot, sidroe kuseuréng beureukat. Sigohlom kutu'oh lagèe meunoe, watèe bangai kubeureukat na, na ka teu'oh, na ka jeuet teukhém ku. Kujak u keudè, kubloe teupông, kuramah-ramah, kupeugöt keu patong. Óh lheueh nyan kucôm-côm, kuseumah, kupeugah ba hai patéh, kucroh, kupajoh. Uroe nyoe barô kuteupeue kiban cara Tuhan jeuet jroh-jroh. Alah hana geuculok geucap. Maya neuklik pakon? Kiban han kuklik, ilôn aneuk tok saboh bak gara-gara beungèh ku keu haba fitnah. Watèe lôn gohlom geubri hidayah lé Allah, aneuk lôn saboh lôn tanom udép-udép kareuna malèe lôn bak lôn meusumpah deungon masyarakat, meunyoe aneuk lôn inong, aneuk lôn seundiri kutanom keudroe ku. Deuh kudeungoe aneuk ku iklik, teungoh udép kutanom. Nyoe nyang weueh ku. Hana jih Tuhan nyang modern-modern nyan. Masa Tuhan na tujoh di rumoh tujoh boh Tuhan? Meunurot ureueng meunan Tuhan. Nyan Tuhan Bapak raya bacut. Tuhan Mak ubit bacut. Tuhan aneuk manyak binong. Meunurot manyak, Tuhan sapo-sapo. Meunyoe aneuk miet beungèh bak imè-imè moh, cit ka jipèh ulèe-ulèe Tuhan. Nyan keuh nyan óh watèe geupeubangai lé Allah meunyoe hana geubri hidayah. Maka lé geutanyoe nyoe geuyue mita cara bèk sampai teujadi hal nyang lagèe meunan. Bèk roh that seumah keucuali nyang seulaén Allah. Meunyoe kon Allah Taala nyoe hana seumah, bèk ibadat keucuali nyang kon keupada Allah. Maka dalam Islam uroe nyoe óh watèe ka tangieng ujong-ujong uroe nyoe na ureueng peuhina Nabi Muhammad. Nyoe macam-macam dong ka ancaman jih lagèe that keudroe. Na ureueng yue lakèe meu'ah, na ureueng yue peutamong lam peunjara, na ureueng nyang peugah bah meunan nyang keudeh ka lagèe biasa, nyang ka teuntèe meunoe meutamah. Tapi tanyoe meunoe, benci boleh. Nyang jelas, pakon beungèh? Kareuna imeu'en bak beungèh Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah beungèh that-that keu ureueng peuhina Nabi. Teutapi Allah Taala ka geumeujanji keukal mereka dalam neuraka meunyoe hana lé geubri hidayah. Geutanyoe biasa mantong, pulang bak Allah. Tanyoe nyang na pat meungadu bak Allah. Pulang donya ka akhé lagèe meunoe. Watèe Ibrahim ka geuneuk ineuk tiek lam apui, ka ineuk tiek lam apui nyoe tapeugah saboh nyang disakiti lé kafé. Geutreun Jibril ka teumanyong. Geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Tuhan lôn hana maté lom, pakon mata uroe mantong bak thot." Nyan mata uroe nyan tapeugah Tuhan lôn. Dudoe ikheun lé Namrud, "Meunyoe bit Tuhan kah mantong udép, kapeugah bak Tuhan kah, barô kupatéh Tuhan kah mantong. Kon lagèe lôn peugah, nyang lôn peugah ka maté. Meunyoe beutôi lagèe kah peugah, ci peugah bak Tuhan kah siat ci yue peuplueng mata uroe beu ilôn." Geutreun Jibril geupeugah, "Ibrahim, biasa nyan. Nyang ka lheueh geutuléh lé Allah Taala uroe nyoe memang ilôn mata uroe poh 10. Kon poh 6 ilôn mata uroe uroe nyoe, poh 10." Nyoe meunan Jibril, nyoe peugah bak Allah. Allah Taala geupeugah bak gata, di gata tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Namrud ilakèe mata uroe beu ilôn." Gèt Ibrahim tapulông. Kon ijak mata uroe, iplueng. Lagèe iplueng jeuet, meupluek gadôh. Geutanyong lé Nabi Ibrahim bak Namrud, "Ka kapatéh?" "Gohlom göt. Barô kupatéh, beu iteubiet bak thot." "Kiban cara kuyue teubiet? Peue kuyue jak dari barat u timu, ataupun kuyue jak dari timu kuyue dong bak thot?" Peuriwang bak thot. Beu ilôn u timu, óh lheueh nyan beu riwang bak thot. Beumeunang jih cit. Geupeugah, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe ka ilakèe peuriwang bak thot." "Ho rot yue peuriwang?" "Yue riwang rot thot." "Pat kupeudong?" "Yue pulôh bak thot." Óh lheueh nyan, yue peuteubiet lom. Gèt. Iriwang lom mata uroe, hana nyang-nyang teu ureueng. Ijak jalan droe jih. Lheueh idong ilôp, lheueh ilôp iliwang lom bak thot, idong bak thot. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ka kapatéh?" Seutreh Namrud. Ipeurintah ureuëng nyan keu meunan kafé tika talo, kapoh gob. Inoe gampông keunan meunan. Phon beuka meudawa até talo, ka beuka meulhô. Kok bangai ureuëng. Phon meudawa até ka talo klik. Ka bunoe, ka meudeh, ka beungéh, ka lagée nyoe, ka lagée jih, até phon beuka peuruek rapat, até dawa lam rapat, ka lagée até meulasah. Inoe, inoe hana kudoh, dan dua bèk na, hana lé meunan-meunan, baru jih na. Kon inoe palaén. Kheun Namrud nyan kutot kah Ibrahim. Hana buku, geutreun Jibril geutanyong, "Na susah kah Ibrahim?" Hana. Putra na peureulée lakée, bak soe geutanyong? Meunyoe bak droen hana payah. Pakon droen saban ngon lôn. Keu Jibril meunan geupeugah lé Nabi Ibrahim. "Ma hana yo, hana kalakée bantu teuma uroe nyoe?" Han. Bak soe kulakée bantu? Meunyoe bak droen Jibril hana kulakée bantu. Pakon droen han ék bantu meunyoe kon geubantu lé Allah. Droen saban ngon lôn. Man bak Allah Taala hana lakée bantu. Bak Allah Taala hana lakée bantu. Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Kon hana lôn lakée bantu, tapi aku tahu Allah tahu apa yang ada dalam hatiku." Nyan lagée nyoe tanyoe mak lé meuiman. Nyang ka jeuet ureuëng sufi-sufi, ureuëng saleh-saleh, han geumeulakée, bék ilée geumeulakée nyoe geumeulakée jéh, bék ilée le that peue geupeugah ngon Allah, keubutuhan pribadi geuh han geulakée. Seolah-olah meunyoe ka geumeulakée bak Allah, leugat nyan ka geujak lakée sesuatu nyang ka geuteupeue lé Allah. Hana payah peugah teungku, tapi tanyoe ureuëng meusyariat geuyue meumohon, geuyue meulakée. Nyoe nyang tapeugah aulia-aulia tingkat tinggi nyang iman geuhnyan tingkat tinggi, tidak pernah memohon untuk pribadi. Meunyoe geuhnyan geumeulakée keu umat-umat Nabi Muhammad mantong. Toh contoh, lagée doa aulia nyang geupeugah, tanyoe geuyue meudoa lagée doa nyan. Ka hana jeuet keu aulia, na meulagée doa geuhnyan. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati Sayyidina Muhammad. Lagée nyoe geuyue meudoa. Nyan doa aulia. Aulia uroe malam geumeudoa kon lé keudroe geuh, keu umat Nabi Muhammad. Geulakée umat Nabi Muhammad beuseunang, geulakée Nabi Muhammad beujiôh bak musibah, geulakée umat Nabi Muhammad beugeupeubahagia donya akhirat lé Allah, geulakée keu umat Nabi Muhammad, maksud jih keu geutanyoe, tanyoe nyoe ureuëng geumeudoa lé aulia. Peue nyang geulakée keu geutanyoe, beugeupeuamphon desya geutanyoe lé Allah, donya dan akhirat. Itulah aulia. Geutanyoe treb jeuet keu aulia, pakon? Hai tameudoa keu ureuëng tanyoe beungéh. Nyan bék ilée tabi hareuta kan tameudoa pih bék. Kana tagei tanyoe, "Allahumma ighfirli wa lil mu'minina wal mu'minat," hana sirumoh jih. Kém nyang keujih hana meudoa. Nyan tak lam rata gampông na, teuka pakat Samadiyah. Ya Samadiyah apa? Pat, baru mo jih hana kujak kajak kah jih. Pakon adak kumeudoa that pih han trok. Amai ku ui keu jih. Hai ka maté pulang kadam, adak beuka meuninggai sigoe treuk nyang, meunyoe udeb sigoe treuk meuninggai lom kujak cit. Nyai tanyoe ku pajan jeuet keu aulia. Ureuëng calon-calon aulia geuh nyan ék geupeumeu'ah gob. Beusakét that até geuh geupeumeu'ah. Beubeurangkaban di ilanya geuh nyan geupeumeu'ah. Pakon? Semuanya sudah ada dalam ketentuan Allah. Tanyoe peureulée doa bak Allah. Tanyoe peureulée tameudoa bak Allah. Tanyoe peureulée beugeupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Han geupeuamphon desya tanyoe, meunyoe geutanyoe hana tanyoe mantong tadam keu gob. Payah han meunoe. Neutem mak meunoe. Kiban cara tapeugah lé ngat bagah geuteurimong, kiban cara? Meunoe cara peugah, hai. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, beurangkasoe mantong, ya Allah, nyang peusakét até lôn, nyang ikheun keu lôn, nyang ilanya lôn, nyang kuteupeue lôn, hana kuteupeue, beurangkapat gampông, ya Allah, droen leubeh neuteupat. Uroe nyoe, ya Allah, lôn peugah bak droeneuh, jih nyan mandum ka lôn peumeu'ah, bék neupeudosa jih, ya Allah, sampai trok uroe kiamat. Nyan meunan tapeugah. Beungoh sigoe takheun, seupôt sigoe. Ubena ureuëng nyang ka ipeusakét até lôn, nyang ka diilanya lôn, dipeumalée lôn, dipeungeut lôn, isakiti keuluwarga lôn, ya Allah, siapa pun dia, lôn teupeue hana lôn teupeue, lôn turi hana taturi. Kareuna uroe pat tanyoe hana tateupeue kah? Lakée meu'ah nibak Allah, sabab jih ka desya ipeugah keu tanyoe. Ya Allah, soe nyang upat lôn uroe nyoe dari bunoe beungoh euntak ngon bunoe seupôt. Malam nyoe, ya Allah, ka lôn peumeu'ah. Beurangkabe salah jih, ya Allah, ka lôn peumeu'ah. Meunan peurintah Droeneuh, ka lôn peumeu'ah, ya Allah. Neupeumeu'ah jih, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Bék neupeudosa jih, bék neupeudosa lôn donya akhirat uroe kiamat. Neutem jumpa meunan. Neutem meunoe meunan. Neutem ulée, neutem. Tem, meunyoe keu ureuëng cok lakoe droen, tem. Mantong maté, hanjeuet keu aulia, meunyoe meunan-meunan. Hase tanyoe, meunyoe teukeudi kabah lakoe nyan hase. Lakoe saboh han ék tajaga, peue han geumeukawen laén deh. Neupike droeneuh kamoe ureuëng agam nyoe, ureuëng hana meupat dong, hana meuho jak, hana meupat duek. Baroe jih ban itat linto. Bèrèh sipré, bantai-bantai meuatô. Teududoe, teuteuneuh éh sipré, payah leueng keudroe. Sarong bantai ho ka neuh éh pih aju kon. Ka manja that. Idhôt lom. Nyan hana paih, hana payah neuyue wong kubeue jagat, ipeubloe, jak bloe laén, jak bloe peurumoh saboh treuk. Hana jeulamé mutah. Meunyoe teungoh peutimang lakoe geuh, han geumeukawen laén, na doa peungaséh kuwi. Tapi keu ureuëng nyoe, nyan han geumeukawen laén, bit-bit han geumeukawen. Na teujamin Nabi ya, jaminan. Bèk ôk sagai doa. Kujok, geuteupeue bagi. Antreuk dah meureumpok, ha? Meureumpok antreuk, beuh? Ha, tapi beuneutamah péng keu bèe uma kuwi. Wahai doa, ibané na barang-barang kau. Meunyoe neutu'oh, nyan taho han geujak. Hana ujeuen na geuduek i rumoh. Gohlom reudôk ka trok kuwoe. Meunyoe neutu'oh. Tapi meunyoe teukeudi hana neutu'oh, lam ujeuen geuteubiet, hana payong, geujingklot. Kupeugah that treuk, kupeugah, ilôn sayang ku keudroe, tiep kumeunyanyi kupeugah, teuma bèk geu-eu lé ureuëng nyoe. Meunyoe geu-eu lé abu aneuk miet treuk masalah. Sabab na nyang jeuet hana jeuet geuteupeue geuh nyan, nyoe ka geuteupeue, ka han geupeudeh. Doa kiban lé legal, ilegal ya? Legal. Ha, kon doa hana tarikat, na tarikat. Hana hék amai, siat sagai. Ha, syarat amai, akai beugöt, seulaweuet beuleu. Nyang ka seuleusai. Ka geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Lôn hana lôn lakèe sapeue bak Allah, karena Allah Taala sigeuteupeu peue nyang na lam até lôn. Lôn uroe nyoe lôn pasrah bak Allah. Apapun yang Allah Taala berikan kepadaku, aku tahu itu yang terbaik kepadaku." Jibril neupeugah bak Allah, "Lôn aman, hana peue-peue." Geubeudôh Jibril geumat bak dada Nabi Ibrahim. Nyang keuinan na tarikat beu. Karena na keujadian, meunyoe tayue meudoa droe teuh bak ureuëng saleh-saleh ataupun bak ureuëng além-além, geucok jaroe geuhnyan geupeuduek bak dada geutanyoe. Na zikir nyang geubaca. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Peue neumat bak dada lôn?" "Hana yo ku, hana ijak-jak jantong ku." "Kon Muhammad, kon Jibril, kon hai Ibrahim, na peue lôn peubuet." Lheueh nyan, icok Nabi Ibrahim ilambong lam apui. Ubena hu apui sikhan langét. Nabi Ibrahim geupeugah lé Allah, "Ibrahim, hana peue aman." Dudoe geupeugah bak apui, "Hai apui, meunyoe kapajoh Ibrahim, bèk ilèe kapajoh tuboh sikrek, sikrek duroh bulèe Ibrahim, kah uroe nyoe kupuwoe bak thot." "Gèt, ya Allah, han kupajoh." Ho geupuwoe bak thot, apui akan geupuwoe dalam nuraka lé Allah. Neupeugah lé Allah bak apui, "Apui, meunyoe kah kaseuntoh tuboh Rasul lôn, meunyoe kah kapajoh kulét Nabi lôn, bèk ilèe kapajoh kulét, sikrek bulèe angoh meunyoe dimeungadu lé Ibrahim bak lôn, uroe nyoe kupuwoe kah lam nuraka." "Han, ya Allah, lôn jaga." Nyang peureulèe tanyoe geujaga lé Allah. Meunyoe Allah ka geujaga, ka seuleusai. Peue nyang geubri lé Allah Taala, nyang keu nyan nyang gèt. Meunoe tanyoe ureuëng udép lam donya. Nyoe geukheun ureuëng bebas daripada syirik. Memang bak tajak keunan trép, bacut-bacut. Taék beuet beuna, tameuseulaweuet beuleu, seumbahyang bèk lé tinggai, nyang ka tatinggai takada. Sabab meunyoe le that tinggai seumayang sajan teuh, meunyoe beu-o taseumayang, nyan tanyoe si calon nuraka, pane gèt akai teuh. Si ka geucalon lé Allah Taala, meunyoe peureulèe ngat geupeuteubiet, seumbahyang nyang ka tatinggai, kada. Nyoe nyang brat that lôn yue keu panitia. Panitia bèk lheueh peugah dakwah nteuk, bèk ka pike sép tamong, sép pahala tamong syeuruga ngon dakwah malam nyoe, habéh dong. Hana roh tanyoe royong ureueng nyang tapeugah syeuruga. Ha, hana tajok seumén meusaboh sak, peue na talawa anoe ureueng nyan. Ha, payah taseumayang. Sayang keu ureueng chik tanyoe, hék keu peulahé tanyoe teungoh ka geutamong lam nuraka. Pakon peue salah? Aneuk di donya hana jiseumayang. Nyan na ayat, na hadis. Ma peugah hana peugah ayat ngon hadis, nyoe ka teungoh sa bèk ka pike poh 12. Teulat ai. 5 minèt treuk. Bèk, jiôh dah kujak lôn dah. Nyoe lôn punyueng-punyueng, lôn peutheun-peutheun, padahai meunyoe pat laén ka jak ka trok rumoh di tawoe. Ha, teuma hana masalah, ka tameusyara geutanyoe. Ha, tapi meunyoe dit péng that treuk, ha. Poh-poh sa kutreun, ngieng kurang pa nanti kujak di treuk. Ka. Ah, watèe Nabi Ibrahim ka na lam apui, nyoe na keujadian unik. Peue keujadian unik, watèe Nabi Ibrahim lam apui, ada dua binatang kecil yang berbicara. Berdakwah, imupake dua boh binatang ubit. Soe? Lam saboh riwayat, tulo, na nyang saboh riwayat peugah, cangguek. Ngon soe meudakwah? Ngon cicak. Ibeudôh cangguek, itreun dalam paya, lam saboh riwayat lagée nyoe. Nyang saboh riwayat treuk, kon cangguek treun, tulo. Tulo lagée biasa, lagée tulo di gampông tanyoe, nyang peugah-peugah umpung icong pineung, nyang cicém ubit-ubit maksud jih. Ibeudôh cangguek, icok ie bak binéh paya nyang toe ngon apui, ikabom ie ngon babah, iteubiet cangguek ramé-ramé. Ubena cangguek nyang toe-toe inan dimeusapat mandum, diangkot ie ngon babah, ijak pruh ngon apui. Meunyo ijak toe masak jih-jih. Nyoe pat idong, blah déh pageue pat bak rumoh jih apui, ék trok ipruh lé cangguek. Han, até irudah inan bak soe trok. Tetapi ka ibantu. Na saboh peundapat treuk kon cangguek. Soe cit? Tulo. Ibeudôh tulo, ipeugét pengumuman. Ihôi ubena rakyat, ubena masyarakat, masyarakat tulo, teuroyong. Treun lam krueng, itreun lam lueng, itreun lam paya bak teumpat na ie, ikab ie jicok babah iculok lam ie, dikabom ie ngon babah tulo. Ibeudôh ipupo ie watée, watée ka timang ngon apui irudah. Ubé ujong ukée, ubé ujong jarôm rhot apui. Ubena teuma babah tulo, dubna le imé ie. Ingieng lé cicak, isurak. Alah hai tulo bangai. Kapike kah lôn apui nyang ka ngieng apui, ka ngieng kah, ka ngieng ridah apui, ka ngieng babah kah. Hana peue kajak peulôn nyang hana lôn, hana meuho jak, ai ka mita-mita hék. Iseuôt lé tulo, cicak, kah han kabantu bék katham lôn. Ibeudôh cicak, kon seunang, kon ipatéh dan ipeugah tulo. Ibeudôh cicak, iteubiet rata lungkiek kayée, ijak dong toe binéh apui, ijak pruh. Ipruh apui. Kon iplée ie ipruh. Itanyong lé tulo, peue kapeugét nyan? Kupruh. Kapike kah meutamah raya hu apui ngon nafah kah? Ka ngieng apui, ka ngieng nafah kah? Hana, adak hana meutamah raya hu ipruh cit. Dudoe ikheun lé tulo, ataupun ikheun lé cangguek. Cicak, kah makhluk Allah, lôn makhluk Allah. Nyoe nyang na lam apui nyoe, nyoe ka imeudawa. Nyoe nyang na lam apui nyoe Rasul Allah, Nabi Ibrahim Khalilullah. Singoh uroe kiamat geutanyoe mandum geupeusapat di blang padang mahsyar lé Allah. Kah geuhôi, lôn geuhôi. Paleng tidak watée geuhôi lôn lé Allah. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala, "Hai tulo, hai cangguek, peue teuma na kapeubuet ikah 'oh watée Nabi lôn lam apui? Watée Namrud disiksa Rasul lôn, apa yang engkau kerjakan untuk membela mereka, untuk membela Rasul lôn nyang lôn cinta?" Maka hai cicak, kamoe jeuet meujaweueb, "Ya Allah, ka lheueh kamoe treun ramé-ramé, aneuëk-aneuëk kamoe pupo, kamoe yue jak cok ie, kamoe yue ap dalam babah, kamoe yue plée di ateueh apui kamoe siram. Tapi apa hendak dikata, ya Allah? Tuboh kamoe ubit, babah kamoe ubit, li ie nyang kamoe mé ubit. Leubeh raya apui dibandingkan deungon tuboh kamoe, ya Allah. Neupeumeu'ah kamoe, tapi ka lheueh kamoe bantu, ya Allah. Kamoe ka lheueh meusiram ie, tapi han item lôn. Ka lheueh kamoe tulông Nabi Droen, ya Allah, teutapi kamoe han sép teunaga. Ramé, ya Allah, syedara-syedara kamoe. Ilôn meulintée-meulintée kugadôh bak salah po rhot lam apui." Ayo, hai. Tuco-tuco kurhot dalam. Tapi, ya Allah, lôn teutap lôn bela. Cuman apa hendak dikata, kami ini rakyat kecil. Hai kamoe bela, ya Allah. Neupeumeu'ah kamoe, ya Allah. Neutulông kamoe nyoe bék neupeudosa, ya Allah. Nyang jelas kamoe ka lheueh meupeubuet seumampu kamoe. Ngi kamoe singoh meunoe meujaweueb, ikheun lé tulo. Itho cangguek, ai kamoe singoh meunoe meujaweueb. Ikah cicak peue kapeugah, hana itho sapeue, ipruh lom. Iminah han, iangkot dan itamah ipruh. Makanya, meunyoe saran lôn, lebih baik hari ini kita menjadi burung pipit yang tubuh kita kecil, tetapi tidak mendukung kepada kejahatan, daripada kita berpangkat, kita orang hebat, tapi hari kiamat, di saat dibuka persidangan, satu perkumpulan dengan para cicak-cicak. Leubeh gét jeuet keu tulo uroe nyoe, daripada tapeugah droe teuhebat, uroe kiamat saboh banja ngon cicak geupeudong, pat yum teuh. Preman geutanyoe uroe nyoe, gagah tanyoe uroe nyoe, i donya nyoe gagah teuh. Uroe kiamat, tanteng ngon teucak jih, cek, cek, cek. Woyom teuh. Leubeh gét jeuet keu tulông. Na tapeubuet keubaikan, walaupun han ék, nyoe malam nyoe awak droe keu ka bereh. Nyoe tanyoe tulông malam nyoe. Ka lheueh tapeugét dakwah, tapakat ureuëng, hana ubah. Ka geutai keudeh, meulaku droe di tanyoe hana budé sajan teuh. Nyan na budé singoh beungoh peunoh meulasah lom. Hana payah tajak pih tatimbak, tatimbak tampông. Tadong inoe pintoe rot, tung-tung tapeuduek. Jeuet nyan keu azan. Tangieng até lam darurat uroe nyan. Pakon na keukuatan. Leubeh gét uroe nyoe lé geutanyoe na tabela keubeunaran. Ka lheueh tabela agama ka bereh. Ka lheueh tameuripée-ripée péng bacut-bacut sapo. Ka lheueh tapeugét maulid. Ka meuhi geutanyoe. Dubnoe nyang na mampu. Oh, na ureuëng laén nyang hebat, tapi mereka tak mau, biarlah. Jameun baroe jih ka lheueh geupeuleumah ileumé hikmah. Watée Nabi Ibrahim rhot lam apui, na geubi peulajaran hikmah keu geutanyoe lé Allah. Peue peulajaran hikmah? Ada satu gerombolan makhluk kecil yang berbeda pendapat. Yang satu mendukung Namrud, yang satu lagi mendukung Nabi Ibrahim. Kita berada pada pihak mana? Nyoe nyang peureulée. Ha, ya awak droe nyang muda-muda, ka lheueh ka peugah dakwah, han ék ka ubah ureuëng laén, ka patéh droe keu mantong ka seuleusai. Nyang bék, tanyoe-tanyoe malam nyoe yum lagée ticak. Ticak dudoe, phon lé dulu, singoh beungoh ticak lom. Nyan nyang bék syedara meutuwah. Maka oleh karena nyan, ingat, Allah menunggu geutanyoe singoh. Allah pasti akan geubuka persidangan. Karena nyoe kheueh, karena ticak brok akai. Karena ticak jih hantom idukung keubaikan. Dari donya nyoe kon ticak geuyue poh. Huköm dalam kitab, ticak putéh geuyue poh. Soe nyang poh ticak malam Jumat, nyang maté sigoe poh, geubri pahala 10 boh, geupeuamphon desya 10 boh. Nyang cék-cék, meunyo hana ék, han ék tabeuet Yasin, mita karet jak peusut ticak. Daripada hana ambil, bék gadoh ngon game tak maté teuh. Ha, meunyo memang han ék tabeuet Quran, han ék tameuratéb, keubah api-api, cok, cok, cok karet, jak peusut ticak. Geubri pahala lé Allah. Tapi u maté sigoe poh, nang ka jeuet cukup payah maté ticak. Biasa keunong bak iku lé phon. Nyan teutap peusut sigoe treuk nyan hana pih, u maté sigoe poh. Nyan meunan meutuléh dalam kitab fiqah. Ha, na hadih-hadih teungku sunat poh ticak nyan. Karena ticak nyan berkhianat sepanjang zaman. Nabi Ibrahim hana idong rot Nabi Ibrahim. Watée Nabi Zakaria igeulub lam bak kayée, ipicrok lé kafé ineuk poh Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ka geumeusom lam bak kayée, kafé ka lewat iplueng. Hana itupat Nabi Zakaria. Na ticak ateueh kayée, isurak ubé raya, ihôi ngon-ngon ni. Oh, watée ticak ka ramé-ramé that, ka hireuen gob, ka hireuen kafé-kafé nyan dum. Peue lé ticak ampa ramé-ramé that deh. Hom ka ci eu, bai jeungeuet-jeungeuet deungon Nabi Ibrahim. Keu meuninggai, wafeuet Nabi, peue kheun, wafeuet Nabi Zakaria, icok geugajoe ikoh bak kayée, putôh badan Nabi Zakaria. Watée ka keunong tuboh geukheun lé Nabi Zakaria, "Ya Allah." Itarek geugajoe lom, geuhôi sigoe treuk, "Ya Allah." Sakét that-that keunong geugajoe. Geukheun lé Allah, "Zakaria, sigoe treuk ka hôi lom, kucabot pangkat kah," barô geuiem. Nyoe ban teungku resiko, ticak hana idong. Watée beurojéh-beurojéh lom, watée Nabi tanyoe, Nabi Muhammad geumeusom dalam guha ngon Abu Bakar, kan na seujarah. Nyang ilét lé Abu Lahab jameun. Ticak, roh jih tukang peugah. I Mirah Pati ka ipeugét umpung, lé tarum geupeugah ka ili tapak lagée lam seujarah. Lé Mirah Pati peugét umpung itoh boh, lé Rambi Duen ka ijak tôb babah guha, i tarum ka ijak li tapak, i ticak i grob-grob ipeugah i dalam. Mangka cukôp paléh ticak. Dari jameun keu trok keu jameun, iwasiet sang bak aneuk cucoe, hanjeuet bantu keubeunaran. Bék na lam gampông nyang cok akai ticak. Ka han ék tadukung, iem. Buet nyan gét, han ék tapeubuet, leubeh baik diam daripada di saat tapeugah haba tanyoe han item peubuet gob bak keubaikan. Bék até tameututoe geutanyoe, man saboh gampông nyang pake ureuëng. Bék asai ka tamarit geutanyoe, seudeukah ka isot lam dompet, iculok lam bathot. Nyan cukôp brok ureuëng. Wallahu a'lam. Kai teungoh that po. Bah bak watée laén teungoh tasambong lagi. Nyoe malam nyoe neupeumaáh mak beurayeuk that, karena kamoe pih jiôh that peurjalanan mantong. Neumeudoa beuseulamat, bèk na halangan sapeue bak jalan. Ha, dan amal pribadi lôn, lôn lakèe doa bak ureueng droeneuh. Ha, kon lôn peugah nyoe keu ria, keu nyoe keu jih, teutapi lôn peureulèe doa. Nyang peurtama, tanggong jaweueb uroe nyoe rayeuk bacut, na aneuk yatim di dayah na padum-padum droe. Ha, óh lheueh nyan nyoe malam nyoe di kamoe lôn hana lôn woe jineuk, ka lôn peugah lôn ureueng jak-jak sabe-sabe, kon keu ria, kon keu meu, peureulèe doa. Ha, malam nyoe kamoe meulangkah keudéh Banda Aceh, teungoh beungoh, ha, insya Allah, teungoh lheueh leuhô, insya Allah. Ha, payah lôn peunuhi undangan syedara geutanyoe ureueng Aceh cit. Cuman nyang ladôm kon ureueng Aceh. Ha, insya Allah, meunyo hana halangan sapeue, tanggai 24 na acara idéh di Jakarta. Na beuet di Jakarta, na acara lagèe nyoe bacut, na beuet na padum-padum boh teumpat, maka lôn lakèe bantu doa seulamat neutem kah. Ha, bèk na halangan sapeue beujalan, beutrok bak tujuan, beumeurumpok ridha Allah. Hai droeneuh na cit pahala beu. Nyan teukusong beuet enteuk keunan roh droeneuh ureueng meudoa. Ha, até teukeudi peue nyang lôn peugah ilôn geupeubuet lé ureueng nyan. Roh droe-droe nan teupeujeuet. Karena dalam dunia nyoe geutanyoe saling tolong-menolong, bantu-membantu, paling kureueng tabantu dengan doa. Maka nyoe neupeumaaf, jeuem kali teungoh that, nyoe mungken teungoh beungoh keudéh barô trok Banda Aceh. Maka lagèe haba nyan, sehat nyoe pih kureueng, nyoe pat nyang lôn jak lôn lakèe doa bacut-bacut sapo. Ha, peue keu bak ureueng agam ataupun ureueng inong, ha, ka trok lôn saweue droe malam nyoe keunoe, di mana ada kekurangan dan kesilapan, kejanggalan nyang lôn peugah bunoe beuneupatéh. Karena bèk rugoe tapeuduek dakwah teungoh-teungoh malam, tateubiet lam ujeuen tateubiet. Seumbahyang nyang ka neutinggai neukada, bèk lé neukubah-kubah, dan bèk lé neumupat, bèk lé neupeugah keu gob, bèk lé neumeudawa-dawa. Nyang ka neumeuputoh-putoh syara neumeusambong-sambong lom, bèk karena lôn yue, teutapi karena nyan peurintah Allah, peurintah Nabi Muhammad. Nabi hana geungieng umat nyang saling dengki dalam dunia nyoe. Nyang keudua, teruslah berbuat kebajikan semampu. Jangan biarkan diri kita berada dalam kejahatan. Dan jangan pernah kita mendukung yang namanya perbuatan yang geubungéh oleh Allah, yang geubungéh oleh Rasulullah. Semoga Allah beuneupeusalamat geutanyoe donya dan akhirat dalam iman, beuneupeusalamat aneuk keuturonan geutanyoe dalam iman, beuna dalam ibadat, beutrok taintat geutanyoe singoh droe teumandum dan ahli keuluwarga, lagèe nyang na dalam Al-Qur'an, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Beurôh tanyoe ureueng nyang lewat bak tutoe siratal mustaqim tatamong dalam syeuruga deungon beureukat syafaat Nabi Muhammad. Wallahu a'lam. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين، وإلى ملائكة الله المقربين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا، ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحبتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا ووصينا بدعاء، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم أجمعين عليهم. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Jumlah infak untuk BMU daripada masyarakat Desa Kumbang, Trueng Campli, kecamatan apa ya? Kecamatan Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie, berjumlah Rp1.239.000 rupiah. Jumlah sedekah, infak, donasi untuk BMU, WPU, untuk pembangunan rumah layak huni yang selanjutnya bagi para yatim piatu dan fakir miskin, kaum duafa, khususnya yang ada di Aceh yang akan dibangun ke depan, daripada masyarakat Desa Meunasah Kumbang, Trueng Campli, Kecamatan Geulumpang Baru, Kabupaten Pidie, berjumlah, alhamdulillah, Rp1.239.000 rupiah. Semoga sedekah nyoe jeuet keu amal infak, sedekah jariah bagi geutanyoe dan ureueng syik geutanyoe nyang ka geuwoe u alam barzakh. Teukeudi meunyo na ureueng syik-ureueng syik lôn nyang reuncana neuneuk sumbang, neuneuk tamah, karena bunoe ka lheueh neudeungoe, ka lheueh neukalon, seudeh that ma. Ha? Aneuk-aneuk yatim lam gampông seudeh that. Ureueng gasien-gasien nyang gohlom na teumpat tinggai seudeh that. Geutanyoe boleh jadi uroe nyoe na rumoh, tapi aneuk cucoe tanyoe gohlom teuntèe. Meurumoh tanyoe duek nyan gohlom teuntèe keu kadang-kadang geubi geumpa ukeue lé Allah. Bak tapeukrit-peukrit droe teugeureuloh rumoh tanyoe lé Allah, ka payah taduek ateueh tanoh mandum. Paki, meunyoe andai kata hana soe peuduli geutanyoe, ka lheueh goe geurasa lé syedara-syedara tanyoe lam masa tsunami. Euntak ngon uroe nyoe ureuëng gohlom na rumoh, barô jih rumoh geudong lhèe tingkat geuduek. Watèe trok tsunami dimé lé ié mandum gadôh. Euntak ngon uroe nyoe gohlom na rumoh, bahkan na nyang ka seutreh gara-gara bak geupike hana lé keuluwarga, hana lé hareuta. Mudah ata nyan bak Allah. Teutapi meunyoe geutanyoe na tameubantu-bantu, na taingat keu seudeh gob, na taingat keu peudeh gob, na taingat keu meudeurita gob, Allah Taala akan geubantu geutanyoe. Teutadi, na di antara ureuëng syiek kamoe ataupun dari gampông kadang malam nyoe, na sisa neuneuk peugöt inoe gampông kadang hana mungken nyang jeuet neuinfak keu BNU, meunyoe peureulèe neuyue teken kuteken. Pat neuyue teken lôn teken, nyang bahwa nyang ureuëng droeneuh inoe di Desa Meulasah Kumbang na neusumbang untuk pembangunan rumah layak huni bagi fakir miskin yang ada di Aceh melalui perpanjangan tangan BMU. Maka lôn beurani untuk lôn teken, karena BMU bukan lembaga ilegal, tapi BMU legal sebagaimana nyang ka lheueh neudeungoe bunoe. Tahun 2017, di penghujung 2017 Desember, BMU resmi didaftarkan di Kementerian Hukum dan HAM Indonesia. Artinya kita punya notaris. Cuman sengaja lôn baca lagèe meunoe, karena nyoe péng publik, péng masyarakat. BMU cuma mengantarkan saja kepada ureuëng-ureuëng yang membutuhkan. Baru 30 boh rumoh, 39 boh rumoh nyang tapeugöt mah. Jai that-that mantong, meuribèe droe mantong ureuëng Aceh, walaupun nanggroe geukaya. Entah apa itu bisa terjadi, tetapi yang jelas Allah Taala sedang geuuji, geuuji ureuëng gasien beugeuyue saba, geuuji pemerintah bèk timbul keuzaliman, geuuji ureuëng kaya bèk tidak saling sayang kepada saudara. Kiban cit, ureuëng kaya geuyue meuseudeukah, lé ureuëng gasien geuyue saba di ateueh putra nyang geujok lé Allah. Kon ka gasien keu Allah, geucuba cit, geucuba pemerintah. Kiban cara pemerintah nyoe geucok sikap bèk menderita rakyat. Karena pemimpin yang membuat rakyat menderita, beurangkasoe mantong jeuet keu pemimpin, watèe geuduek gobnyan keu pemimpin, susah umat Nabi Muhammad, meukarat umat Nabi Muhammad, hana keuteunangan bagi umat Nabi Muhammad. Nyoe pemimpin nyoe uroe kiamat meuurusan dengan Nabi Muhammad. Maka berbahaya geutanyoe-geutanyoe nyang ka jeuet keu pemimpin-pemimpin gampông. Meunyoe geutanyoe ketua pemuda, ketua pemuda nyoe jih na tanggong jaweueb droe, keuchik na tanggong jaweueb droe, tuha peuet na tanggong jaweueb droe. Meunyoe sempat roh geutanyoe ureuëng pemerintahan nyang taduek tapeutimang peurintah, nyang tateurimong amanah dari Allah, roh meukarat umat Nabi Muhammad masa kepemimpinan geutanyoe, tanggong jaweueb syedara meutuwah ngon Allah Taala singoh, tanggong jaweueb dengan Nabi Muhammad. Karena Nabi uroe malam geuklik bak geuingat keu umat, meunyoe sempat umat nyoe roh dimeungadu bak Allah, pemimpin nyang na sajan jih han igeutem bela, roh geuhôi lé ureuëng yatim, aneuk yatim roh geuhôi Nabi Muhammad, aneuk yatim dihôi Allah, ureuëng gasien geuhôi Allah, geuhôi Nabi Muhammad. Peue geupeugah? Geumeungadu nasib terhadap kehidupan nyang na inoe donya. Maka Allah murka. Nabi Muhammad marah. Nabi uroe malam geuhôi umat. Nabi geutheun deuk droe, nyang penting aneuk yatim bèk deuk. Nabi geutheun deuk droe, nyang penting ureuëng gasien bèk deuk-deuk droe. Nabi euntak ngon wafeuet hana geupeugöt rumoh droe geuh. Walaupun gobnyan kaya geutawarkan lé Allah. Putra neupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, bèk neubi biaya."